Чым збоку будзеш мяне здымаць? Добрый дзень, паважаныя чытачы, слухачы і гледачы беларускай службы радыё Свабода. Мы вядзем наўпроставую трансляцыю з малой залі Палаца Рэспублікі. Тут о 16 гадзіне пачнецца прэзентацыя кнігі, якая выйшла ў серыі «Бібліятэка Свабоды». Кніга гэта называецца проста «Святлана Алексіевіч на свабодзе». Вось я яе трымаю, гэта такі важкі том, і тут сабраны ўсе матэрыялы з удзелам Святланы Алексіевіч, яе інтэрв'ю, рэцэнзіі на яе кнігі, рэпартажы з падзей, у якіх яна ўдзельнічала, якія з'яўляліся ў эфіры і на сайце нашай службы за апошнія 15 гадоў. Сапраўды вы бачыце, што немала мы папрацавалі над тым, каб асвятліць творчасць Святланы Алексіевіч. І калі вы пачытаеце гэтую кнігу, тут відаць, як мянялася наша краіна, што цікавіла беларусаў усе гэтыя гады, як мянялася сама нобелеўская лаўрэатка. А сабраліся мы тут з вельмі незвычайнай падзеі. Упершыню за доўгія гады нобелеўская лаўрэатка па літаратуры Святлана Алексіевіч, лаўрэатка ад Беларусі, будзе выступаць у самым цэнтры Менску, у вялікай залі. Гэтага ні меншукі, ні беларусы не маглі дачакацца ўжо доўга-доўга гадоў. Спадзяемся, што ўсё атрымаецца як мае быць, і мы для гэтага стараемся. Глядзіце, што кожны, хто прыйдзе на нашу прэзентацыю, дарэчы, трапіць на прэзентацыю можна было па такім вельмі прыгожым запрашальніку. Ён выглядае амаль таксама як вокладка. Ну і мы пастараліся, канешне, калі вам захочацца пакінуць аўтограф менавіта на гэтым запрашальніку, гэта таксама можна будзе зрабіць. Гэта такая рэч, якую сапраўды можна будзе захоўваць на доўгія гады сабе на памяць. Але гэта яшчэ не ўсё. Калі у вас ёсць такі запрашальнік ці квіток, вы падыходзіце вось да гэтых цудоўных дзяўчатаў і атрымліваеце ў падарунак кнігу Святлана Алексіевіч на свабодзе. Я спадзяюся, што пасля гэтай сустрэчы будзе аўтограф-сесія, і кожны жадаючы, калі ў Святланы Александровны хопіць сілаў, кожны жадаючы зможа атрымаць яшчэ і аўтограф. Я была не на адной, канешне, прэзентацыі Святланы Алексіевіч і сустрэчы яе з чытачамі за мяжою, і ведаю, што выстройваюцца вялікія чэргі. Звычайна аўтограф-сесія займае гадзіну, і Святлана Александровна нікому не адмаўляла яшчэ, і падпісвае гэтыя кніжкі і падпісвае. Дзяўчаты, можна ад вас пару словаў? Як вас зваць? Марыя. А вас? Анна. Што гэта за падзея? Ці вы чакалі, што можна ў Палацы Рэспублікі, такім незвычайным менскім будынку, сустрэцца з такой нобелеўскай лаўрэаткай? Ну, нават не ведаю. Я не думала раней, што такое ўвогуле магчыма, што яна будзе выступаць у Беларусі. Не, такое можна было прадбачыць, але не ў бліжэйшы час. Я таксама не чакала, што менавіта ў такім вялікім будынку можна будзе сустрэцца з нобелеўскай лаўрэаткай нашай беларускай. Я думала, што гэта магчыма ў нейкай меншай зале, но гэта вельмі добра, што на такім узроўні ўсё ж такі будзе. А пытанне да Святланы Алексіевіч ёсць у вас? Што б вы запыталіся, калі была магчымасць? Не, пакуль не прыдумала. Дзякуй вялікі, гэта цудоўныя дзяўчаты, ад якіх можна будзе атрымаць нашу кнігу Святлана Алексіевіч на свабодзе. І адна з першых гасцёў, якія сюды прыйшлі, гэта народная артыстка Зінаіда Бандарэнка. Мы ўжо папрасілі спадарню Зінаіду паўдзельнічаць у нашым наўпроставым эфіры. Давайте. Дзякуй вялікі, што вы пагадзіліся і дачакаліся нас. Скажыце, калі ласка, што азначае для Беларусі вось такая падзея, як атрыманне Святланы Алексіевіч нобелеўскай прэміі па літаратуры? Для Беларусі гэта вялікі гонар. І тое, што я маю нейкае дачыненне да ўсяго, што адбываецца менавіта сёння, я таксама з вялікім гонарам гэта ўспрымаю. Таму што, дзякуючы кніжцы «Час секонд-хенд», выдавецтва «Беларуская прастора» зрабіла аўдыёкнігу, і якую я агучыла. І амаль месяц мы займаліся гэтай працай. Для мяне было, як для чалавека, які столькі гадоў адпрацаваў менавіта з мікрафонам, я лічу, гэта і гонар, і такая праверка на маю прафесійнасць. Я спадзяюся, што я справілася, таму што пакуль яшчэ толькі ідзе монтаж гэтага гуказапісу, і спадзяюся, што гледачы, слухачы, якія будуць слухаць гэтую кніжку,
ўсё зразумеюць, і гэтая кніжка дойдзе да сэрцаў слухачоў, таму што, канешне, балюча, што не ўсе адназначна ўспрынялі вось гэтую кнігу, не ўсе правільна ацэньваюць яе. І як сказаў Ніл Гілевіч, мы доўга-доўга ідзём да Беларусі, але я спадзяюся, што мы дойдзем да творчасці Святланы Алексіевіч і да яе таленту. Я лічу, што гэта для Беларусі вялікі гонар. Дякую вялікі, спадарня Зінаіда. Але карыстаючыся момантам, не магу не запытацца ў вас, можа, такое прафесійнае пытанне, ведаць, я калі спрабую ў голас чытаць любы ўрывак са Святланы Алексіевіч, вот менавіта гэтае апавяданне, я адразу пачынаю плакаць. У мяне не хапае сіл гэта прачытаць. Як у вас гэта было? Вы думаеце, мне было вельмі цяжка, прычым не толькі мне, а і гукарэжысёру, які сядзеў па той бок шкла і ўсё гэта рабіў. І проста, вы ведаеце, захлыналася і я слязьмі, і мы прыпыняліся і нейкім чынам прыводзілі сябе ў парадак, таму што гэта немагчыма вось так вот даведацца да ўсяго, што было з нашымі людзьмі, столькі перажыванняў, нашы дзяды, нашы бабулі перанеслі такі шок у сваім жыцці, і столькі засталося людзей, якія не дайшлі да нашага часу, вось гэтаму сталінскаму перыяду. Канешне, цяжка чытаць, але, дарагія беларусы, знайдзіце моц і прачытайце гэтую кніжку. Яна вельмі многаму вас навучыць і па-іншаму прымусіць ацэньваць наша цяперашняе жыццё. Дякую вам вялікі, спадарня Зінаіда. У нашым проставым эфіры была народная артыстка Беларусі Зінаіда Бандарэнка. Вельмі пранікнёныя словы сказала. Маю прадставіць кіраўніка нашага менскага бюро Валянціна Петровича Жданко. І пісьменнік Анатоль Тарас, ён жа гісторык літаратуры, можна сказаць, ён рэдактар альманаха «Дзяды». Мы толькі што сустрэліся з актаром Анатолем, ён мне паказаў свой апошні нумар альманаха «Дзяды», дзе якраз сабраў водгукі рэакцыі на прысуджэнне Святлане Алексіевіч Нобелевскай прэміі. Якраз такія адметныя рэакцыі, і яны выйшлі ўжо ў відзе альманаха. Я такую першую працу пабачыў. Ну, конечно, это не ўсё, што пісалася, але вельмі многае з таго, так? Сапраўды вельмі цікавая праца, і што новага як беларусы? Гэта было так. Калі я пачуў, што Святлану Александровну узнагародзілі Нобелевскай прэміяй, гэта ж першы Нобелевскі лаўрэат у гісторыі нашай краіны. Я адразу усхапіўся, хацеў неяк гэта адзначыць. Мы хуценька сабралі тыя водгукі, якія з'явіліся у сеціве. Ну, перш за ўсё, у сеціве там, ну, і зразумела, не ўсе, бо вы ж ведаеце, што некаторыя расійскія аўтары вельмі балюча паставіліся да гэтай падзеі выдатнай. І, на жаль, некаторыя беларускія аўтары таксама, хоць і ў меншай ступені, паставіліся адмоўна, я б сказаў так. А мы тут сабралі пазітыўныя водгукі і надрукавалі. Але ж... Чаму толькі пазітыўныя, прабачце? Ну, не гэта. Тыя, якія асабіста мне падабаліся. Вось гэта будзе дакладна. Якія падабаліся асабіста мне. Ну, хто тут ёсць, я пералічу. Ірына Халіп, Віталь Портнікаў, гэта з Украіны, Владзімір Някляев, ну, магчыма, ведаеце Някляева, так? Ілья Мільштейн з Расіі, Юлія Чарняўская з Мінску. Ну, і тут пад канец кароткая біяграфія Святланы Александровны, бо не ўсе ж ведаюць. Не так, чтобы все читали ее книжки. Вот, короткая биография и премия, узнагароды, экранизация. Вот так мы это зробили. И мы сподевались, что это праз 2 тижні выйдет с друку, а прошло 3 месяца, покуль вышло. Ну, я вот размаўляў з Валянціном, он каже, нічога, лепш позна, чым ніколі. Ну, так я спадзяюся, что калі там будзе Святлана подписываться книжки, я яе кніжку гэтую нашу дам таксама прэзентую. Бо, ну, я не ведаю нават, што сказаць. Гэта такая падзея, якое, ну, я наогул не магу знайсці ніякага маштабу іншага. Ну, калі гэта такое было? Бо калі ўзяць нейкія там Злучаныя Штаты або Нямецчыну, там гэтых нобелеўскіх лаўрэатаў шмат.
А у нас жа навогул першы. Ні ў палітыцы, ні ў навуцы, ні ў ніколі не было. І вось таму, гэта нешта такое грандыёзнае, на мой погляд. Дзякуй вялікі, спадар Тарас. Спадар Валентин, не сыходзьце. Все ж таки гэтая кніга у серый бібліятэка свабоды мы рэгулярна, я не ведаю, раз на паўгады, раз на год выдаем кнігі, якія лічым вартымі. Але вось гэтае выданне сапраўдны дыямент у нашай калекцыі, мы ганарымся, яно унікальнае. Я думаю, што яшчэ няма такой кнігі ў свеце, якая б асвятляла творчы шлях Святланы Алексіевіч, якая б ілюстравала ейныя думкі. Валентин Петрович, да вас пытанне, якое ўсё ж такі месца за гэтыя 1,5–10 займала Святлана Алексіевіч на свабодзе? Калі уважліва пачытаць, паглядзець эту кнігу, можна ўбачыць, што няхай яна не так часта, але гэта імя ўвесь час гучала на хвалях радыё «Свабода» з рознай нагоды. За яе творчасцю сачылі вельмі пільна. Калі памятаеце, адной з першых кніг у бібліятэцы «Свабоды» выйшла «Быкаў на свабодзе». Это, по-моему, сувымерна і па маштабах, па аб'ёму, і па значнасці асобы. В пэўным сэнсе Алексіевіч – это прадаўжальніца справы Васіля Быкова і Алеся Адамовіча. Вельмі радасны сёння дзень, асабіста для мяне, бо, канешне, мы вельмі чакалі, мы вельмі спадзяваліся, што такая падзея адбудзецца, як прэзентацыя кнігі, і вельмі спадзяваліся, што это будзе значнае месца у цэнтры Менску, і нам гэта ўдалося, нягледзячы на ўсё. Шкада трохі, што гэта адбываецца, і такая першая фактычна масавая сустрэча на радзіме нобелеўскага лаўрэата адбываецца не ў снежні, не тады, калі была выдадзена гэтая прэмія, а толькі зараз увесну. Але тым не менш гэта стала магчымым. Я учора, сёння, пазаўчора прыняў сотні тэлефанаванняў, просьбаў з тым, каб трапіць сюды ад самых розных людзей. Квіткоў на ўсіх не хапіла, хаця зала ў нас даволі вялікая, каля 500 месцаў. Але я сам асабіста адчуў, наколькі гэта значная падзея для беларусаў, наколькі яна важная і наколькі вялізнае зацікаўленне у чытача да творчасці Алексіевіч, да гэтага імя. Я думаю, што гэта дае вялікі спадзеў на тое, што не ўсё страчана, што любоў да літаратуры ў беларусах жыве і што гэта падзея у пэўным сэнсе будзе абуджэннем для нацыі, для культуры беларусаў. Дзякуй вялікі. Валентин Жданко, кіраўнік Менскага бюро радыё «Свабода». Сапраўды вельмі важна, што такая масавая падзея адбываецца ў Палацы Рэспублікі. Хтосьці сёння ў Фейсбуку напісаў, калі я гартала стужку, што на вокладцы аднаго з выданняў кнігі Святланы Алексіевіч «Час секонд-хенд» таксама ёсць знакамітая беларуская фатаграфія беларускага фотографа Андрэя Лянкевіча, калі жанчына уся ў чырвоным ідзе з чырвоным сцягам на фоне Палацы Рэспублікі. І вось першая фактычна сустрэча Святланы Алексіевіч са сваімі чытачамі ў Беларусі адбываецца менавіта ў гэтым памяшканні. Можам паглядзець, колькі ўжо людзей сабралася тут. Бачу і пісьменнікаў, вельмі шмат журналістаў. Вот спадара Алеся Пашкевіча вельмі моцна попросім пабыць у нашым прамым эфіры. Прекрасно выглядаеце. Я памятаю, як вы выглядаеце ў фракі, калі мы былі з вами разам на уручэнні Нобелеўскай прэміі ў Стакгольме. Сапраўды гэта была фантастычная падзея. Я думаю, і ў нашым асабістым жыцці, і ў жыцці ўсёй краіны. Спадар Алесь, а вот тут у Палацы Рэспублікі як вам? Як на маё, гэта не меншая падзея для Беларусі, якая сёння адбудзецца. Не сакрэт, на вялікі жаль, у Беларусі кнігі Святланы Александровны не часта выходзілі. А яшчэ радзей творчыя сустрэчы, творчыя прэзентацыі Святланы Алексіевіч. Таму сёння гэта ці не самая першая за доўгія дзесяцігоддзі сустрэча у Беларусі з беларускай пісьменніцай.
А ведаеце, вот чытала такую інфармацыю ў адным з публічных інтэрв'ю Святланы Алексіевіч, што як частку сваіх выдаткаў па расходванні Нобелеўскай прэміі яна дапамагла тым мастакам і беларускім пісьменнікам, літаратарам, якія маюць у гэтым патрэбу. Ці гэта так, ці вы нешта ведаеце пра гэта? Ну, Светлана Александровна займаецца сціплай мецэнацкай справай не адзін год. Яна з тых людзей, якая гэта не афішуе, але мэтава робіць дзеля і чалавечай беларускай справы. Беларускую настаўніцу, беларускамоўную настаўніцу выключаюць з працы з год ці колькі Алексеевич падтрымлівае яе матэрыяльна. Так і ведаю некалькі маладых аўтараў, пачаткоўцаў, якім яна таксама і да гэтага часу падтрымлівае. І гэта не звязана з Нобелеўскай прэміяй. Гэта было і 5 і 10 гадоў таму. Так. Дзякуй вялікі, спадар Алесь. От нават нечаканыя нейкія, можа быць, нечаканую інфармацыю, нечаканыя навіны пра Святлану Александровну даведаліся зараз ад пісьменніка Алеся Пашкевіча. Ну, людзей усё больш. Можам паглядзець, як людзі атрымліваюць кнігі. Як вас працює? Я уже казала, што вельмі шмат журналістаў сёння, спадар Александр, не сыходзьце. Не сыходзьце, калі ласка. Я уже казала, што вельмі шмат журналістаў прыйшло на гэтую прэзентацыю. Не ведаю, я думаю, што большая частка з іх прыйшла як простыя чытачы. Хаця, канешне, людзі тут выконваюць свае прафесійныя абавязкі. Вот спадар Александр Старыкевіч, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў. Вы як чытач ці як журналіст? Як чытач. Сёння як чытач. Хаця тут мяжа такая вельмі тонкая, таму, магчыма, цягам імпрэзы высветліцца, што я ўжо тут і ў якасці журналіста. Ну, якое месца вот кнігі Алексеевич займаюць у вашым чытацкім быцці? Любіце вы, перачытваеце іх? Якая, можа быць, найбольш вам запомнілася, найбольш вас уразіла? Ну, найбольш блізка па тым настроі, які ёсць для мяне, гэта час секонд-хенд. Перачытваць кнігі пры сённяшнім рэжыме. Рэжым у нас, правда, зараз з іншым асацыюецца, таму, скажам, пры сённяшнім рытме вельмі складана, хіба нейкія эпізоды. Так што, але натуральна, што гэта істотная роля, і я вельмі рады, што кнігі спадарыні Святланы знайшлі сусветнае прызнанне. Чаму мы сведкамі мы сталі. Спадар Александр, як вы думаеце, а дзе можа прайсці наступная прэзентацыя кнігі Святланы Алексеевич, ці яе сустрэча з чытачамі, калі вот мы ўжо пачалі з Палаца Рэспублікі?
Ведаеце, я не рызыкну нават прагназаваць, бо ўжо той факт, што прэзентацыя сённяшняя адбываецца ў Палацы Рэспублікі, это ў пэўным сэнсе слова цуд. Уявіць сабе гэта яшчэ нават пару месяцаў таму было надта складана. Больш за тое, да апошняй хвіліны, у прынцыпе, было такое напружанае чаканне, ці не прыйдзеш ты сюды, і не пабачыш зачыненыя дзверы, што там нешта прарвала, як гэта ў нас часцяком здараецца, у апошні момант па тэхнічных прычынах адмяняецца, скасоўваецца гэтак далей. Ну што ж, я вельмі рады, у любым разе гэта хоць і такі, можа быць, адзінкавы, але крок да лепшага, які мы пабачылі. Дзякуй вялікі, спадар Александр. У нашым прамым эфіры быў Александр Старыкевіч, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў. Ён казаў пра тое, што для яго нечаканасць сустрэча са Святланай Алексіевіч у такім значным для нашай краіны памяшканні. Я магу падзяліцца ўласным досведам. Думаю, што нас глядзяць і тыя людзі, якія мелі магчымасць сустракацца са Святланай Алексіевіч за мяжою. Яны ведаюць, як шмат людзей прыходзіць паслухаць Святлану Алексіевіч, задаць ёй свае пытанні, якія чэргі выстройваюцца, каб узяць у яе аўтограф. І вот зусім нядаўна мне так пашанцавала, што я апынулася ў Кіеве і там магла бачыць сустрэчы Святланы Алексіевіч і ва універсітэце, і была адмысловая сустрэча для яе ў спецыяльнай вялікай залі. Ну вот я здзівілася таму, якія розныя пытанні ёй задаюць. Іншым разам чалавек устае, задае пытанне, ты не можаш зразумець, ну што гэта такое, што за можа быць там глупства нейкае. А бываюць такія філасофскія пытанні, людзі прыходзяць настолькі падрыхтаваны, яны чакаюць сапраўды ад нашай нобелеўскай лаўрэаткі нейкіх рэцэптаў жыцця. Гэта вельмі моцна ўражвае, вельмі хочацца, каб і беларускі чытач меў такую магчымасць. Добрый день, спадарыня Інна, добрый день, спадар Александр. Мы ў прамым эфіры Радыё Свабода вядзено проставую трансляцыю. Вот з тых хвілінаў, якія перад прэзентацыяй, ваше меркаванне, што тут будзе адбывацца, што гэта за падзея, ці яно настолькі ж значнае, як наданне Святлане Алексіевіч Нобелеўскай прэміі? Я думаю, што не было б Нобелеўскай прэміі, то і гэтай падзеі б не было. Просто супер, што Алексіевіч вяртаецца на Беларусь, што ёсць зала, притым у самым цэнтры горада, дастойная зала, хаця жадаючых значна больш. Дзякуй вам. Вот Радыё Свабода, трэба сказаць вялікі дзякуй, што гэтая кніжка ёсць, з такімі цяжкасцямі выдадзеная, але это таксама падзея. Ну і дзякуй, што Алексіевіч удалося вот так вось да мінчанаў сёння прывесці. Я сам спрабую ее знайсці, у меня есть тэмы іншыя па грамадскіх справах, это не так лёгка. Таму цёплая, добрая падзея. Віншуем яшчэ раз Алексіевіч і беларусаў усіх. Ну, я думаю, что самое главное, это хочется просто подяку выказать такому человеку, нават своей присутностью. Ну и послухать, потому что то, что зараз Светлана говорит, спадарыня Светлана говорит у интервью, то, что, як яна говорит про Беларусь, як яна отказывает, мне здаецца, в этом есть великая мудрость. И это варто послухать не только людям, уже как бы активным, как вы, але и молоді, якая сегодня идет на эту встречу. Дзякуй вялікі. Дзякуй. У нашым эфіры быў Александр Мілікевіч і Інна Кулей. Кажуць, што сапраўды ўсім не хапіла месцаў. Зала вялікая, кажуць, што гэта 500 чалавек. Мы запрасілі сюды людзей, якіх мы сапраўды паважаем, якіх мы любім. І была частка квіткоў, якія распаўсюджваліся праз адмысловую сетку ў інтэрнэце. Я ведаю, што літаральна за гадзіну разышліся тыя месцы, якія выдаваліся на прысутных, і быў вельмі доўгі ліст чакання. Канешне, я разумею, што 500 чалавек это вельмі мала для таго, каб сапраўды сказаць дзякуй, як ужо казала спадарыня Інна, сказаць дзякуй Нобелеўскай лаўрэацыі.
Бачым гадзіннік, бачыце, засталося 5 хвілінаў да пачатку прэзентацыі, людзі ўжо спяшаюцца на свае месцы. Бачым, што стос нашых кнігаў таксама значна паменшаны, што вельмі прыемна, вельмі шмат людзей з кветкамі. Гэта сапраўдны дзякуй. Святлане Алексеевич, яшчэ адзін госць, якога мы не можам прапусціць. Мы ў прамым эфіры Радыё Свабода. Ой, ужо. Можа быць, да? Ужо так. Спадарства Юлія Чарняўская і Юрый Зісер. Вельмі прыемна, што вы з кветкамі. Вы не адзіныя людзі, якія сёння з кветкамі. Чаго вы чакаеце ад гэтай падзеі? Можна, пані Юлі, першай? Я жду, что все недоразумения, которые существовали между авторами, писателями русскоязычными в Беларуси и белорусскоязычными в Беларуси, наконец прекратятся. Что сегодня тот день, когда мы просто все станем белорусскими писателями, все пишущие на этой территории. Ну, а еще я ожидаю своего выступления. Ну, я просто не мог не прийти, было бы невозможно. И хорошо, что мы здесь все вместе собрались, совершенно разные люди из разных, так сказать, мест пришли. И это, собственно говоря, может быть и начало какого-то большого совместного дела. Дзякуй вялікі. Все, пачатак мы вас дазваляем, каб вы дайшлі да сваіх месцаў. У нашым эфіры быў заснавальнік партала Тутбай Юрый Зісер і са сваёй жонкай, культуролагам Юліяй Чарняўскай. Праз колькі хвілінаў ужо пачнецца наша прэзентацыя, а мы вярнемся ў эфір пасля таго, як вы паглядзіце тое, што адбываецца на сцэне, як вы пабачыце Святлану Алексіевіч у прамым эфіры у камунікацыі з простымі беларускімі чытачамі. Дзякуй.
Спасибо, спасибо. Дорогие читачи, дорогие сябры, поважанные амбассадоры, поважанные дипломаты, шановные письменники, журналисты, дорогие сябры, сегодня мы, старшиня Союза письменников Борис Петрович и я, Александр Лукашук, директор Радио Свободы, вельми рады вітаць вас тут сёння ў гэты гістарычны дзень. Шановные сябры, вітаю вас з таго памятнага кастрычніцкага дня. Прайшло амаль паўгода. За гэты час Светлана Александровна паспела пабываць у десятках краін, выступіць з сваімі новымі кнігамі, даць прэзентацыі, сустрэцца з чытачамі. І вось сёння, нарэшце, мы маем магчымасць пабачыць яе ў Менску. Сустракайце, калі ласка, лаўрэат Нобелевскай прэміі па літаратуры за 2015 год Светлана Алексеевич. Дорогие друзья, да, мы наконец встретились. Я рада всех вас видеть. Я чувствовала вашу поддержку, несмотря на то, что мы живем в смутные времена, и испытаний у каждого из нас много, и каждому из нас надо мужество. Как я всегда говорю, мужество идеализма, иначе не выжить. Поэтому спасибо вам, я вас всех очень люблю. Я сяду посередине. Шановные сябры, на пачатку нашей сустрэчы давайте разом узгадаем некаторыя імгненні мінулага году. Nobelpriset i litteratur år 2015 tilldelas den vitryska författaren Svetlana Aleksejevich. Я бы, конечно, сказала спасибо моим учителям Адамовичу и Быкову. Я жила в деревне, мы, дети, любили играть на улице, но вечером нас как магнитом тянуло к скамейкам, на которых собирались возле домов или хат, как говорят у нас, уставшие бабы. Женщины говорили не о смерти, а о любви. Att börja älska människorna, att förstå dem med kärlekens hjälp. Дорогая Светлана Алексеевич, Нобелевскую премию года в области литературы из рук его величества короля. Knepigt med de ryska stavelsna, men det gick.
is born in Ukraine in 1948, Belarusian citizen. The party accompanying her to Stockholm includes a number of friends, her publisher and translator, as well as her literary agent, Galina Adolsheva. На прощание я хотела бы, чтобы в этом прекрасном зале прозвучала белорусская речь, речь моего народа. У одной белорусской вёсочцы старая жанчына проводила меня словами: «Хутка мы разыдемся с тобой у розныя бакі. Дякуй табе, што ты паслухала мяне і панясеш маю больку людям. Прашу тебе, калі пойдзеш, агляніся на маю хатку, агляніся не один, а 2 разы. Другі раз чалавек аглядаецца не па чужынцы, а ўжо з сэрцам». Я вас очень люблю всех, спасибо. Я же белорусы, хлеб, соль ешь и правду говоришь. Паважаныя сябры, многія з вас уже паспелі атрымаць і трымаеце ў руках кнігу Светланы Алексеевич «На свабодзе». Это хроніка не толькі часу, але і прасторы. Это хроніка не толькі фактаў, але і эмоцый, не толькі людзей, але і ідэяў. Штодзённасць журналісцкіх нагодаў ператварае, верагодна, гэту кнігу ў гісторыю, дзе ўсе шляхі вядуць у Стокгольм. Сёння першая публічная великая сустрэча Светланы Алексеевич со своими читачами у Беларуси, у Менску. Сегодня на этой сцене вы побачите 3 выступоўцаў, 3 от Союза письменников и 3 от Радио Свобода. Мы попросили их прочитать по фрагменту твора Светланы Алексеевич, сказать несколько слов про Светлану Алексеевич и задать ей пытание. Так само пытание Светлане вы зможаце задаць і з залі, бо галоўны голас сёння ў гэтай зале – это голас Светланы Алексеевич. Першага выступоўца прадстаўляе старшыня Саюза беларускіх пісьменнікаў Барыс Пятрович. Шановныя сябры, наша сустрэча адбываецца напярэдадні 30-годдзя страшнай чарнобыльскай катастрофы. Вы ведаеце, што адна з самых моцных, самых шчырых кніг пра гэта была напісана Светланай Алексеевич, «Чарнобыльская малітва». На Беларусі гэтая кніга выходзіла па-беларуску толькі аднойчы. Выдаўцом яе быў Сергей Иванович Законнікаў, тагачасны рэдактар часопіса «Полымя». Пра той час, пра кнігу зараз слова скажа паэт, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Беларусі Сергей Иванович Законников. Дорогая Светлана Александровна, Светлана, шановные сябры, я вельми рады стоять на этой сцене и говорить про вот этого человека, симпатичного, милого такого, який сидит перед вами. Справа в том, что когда я пачуў вестку про прысуджэнне Нобелевской премии Светлане Алексеевич, она абсолютно не была для меня нечаканай. Эта падзея рыхтавалася ёю ў першую чаргу, а ў другую чаргу, конечно, всем тем, что напрацавала литература. Литература не только белорусская, украинская, русская, а вся литература, литература человечества. Потому что Светлана выходит у своих творах на агульначалавечыя проблемы, тыя, якія хвалююць кожного землянина. И она это робіць выдатна. Нездарма Нобелевский комитет, калі даваў ацэнку
творчасці Святланы, ён сказаў, што яе ўзнагароджваюць за яе шматгалосую творчасць, помнік пакутам і мужнасці ў наш час. Святлана вельмі глыбока даследуе чалавечую душу, даследуе сённяшняе сучаснае грамадства, і хочу сказаць, што насколькі калі чытаеш яе кнігі, насколькі ты адчуваеш, як Святлана выварочвае всю сваю душу, каб заглыбіцца у гэтыя ўсе праблемы. Справа ў тым, што яна часта паўтарае пра тое, што савецкі чалавек нікуды не адышоў, ён яшчэ сёння тут, і ўсе мы, якія былі ў савецкім часе, мы нясем адбітак таго часу. І нам трэба, каб нашы дзеці і ўнукі пазбаўляліся ад таго адмоўнага, што было ў той час. І Святлана якраз працуе на гэта. Яна не ведае, ці ўдасца нам нешта ў гэтым плане зрабіць, але яна это робіць, і думаю, што яна права ў гэтым. Яшчэ я хочу сказаць пра гэту кніжку, якая выйшла, «Чарнобыльская малітва», якая выйшла ў 99-м годзе. Літаратурна-мастацкі фонд «Гронка», які выпускаў такія значныя знакавыя кнігі, які мне ўдалося ў той час арганізаваць, першы выпусціў кніжку Васіля Быкова «Крыжовы шлях». Другой была кніжка Святланы «Чарнобыльская малітва». Яе добра пераклаў Мікола Гіль, так што яму ўдзячнасць за гэты пераклад. Ён перакладаў не толькі гэту кнігу. І што тычыцца гэтай кнігі, то у нас са Святланаю былі гаворкі наконт не толькі кнігі, але і наогул этой праблемы. І думаю, што скажу праўду, што чарнобыльскую праблему сярод нашых пісьменнікаў яна прааналізавала, асэнсавала глыбей усіх. Справа ў тым, што галасы народа, якія яна выцягвае, якія яна падслухоўвае, якія яна пералапачвае сваёй душою, гэтыя галасы, яны нам прыносяць сапраўды тую праўду, пра якую, скажем, Алесь Адамович, калі гаварыў пра літаратуру, новую літаратуру, якая появляецца, ён гаварыў, што мы набліжаемся да звыш літаратуры. І думаю, што кнігі Светланы Алексіевіч якраз набліжаюцца да звыш літаратуры, якая ускалыхвае чалавецтва і чалавека да такой ступені, што ён можа сапраўды думаць пра тое, які сэнс нашага існавання наогул, які сэнс існавання чалавецтва на этой планеце. Па такіх высокіх мерках разважае і піша Светлана Алексіевіч. Но я не буду много гаварыць, я хочу толькі адно сказаць, што я гляджу на Свету, Света ніколі не хварэла на зорную хваробу. Я абсалютна ўпэўнены, у яе выдатны імунітэт супраць гэтага. І тая слава, якая сёння абрынулася на яе, я ўжо мы сустракаліся з ёю, яна нясе вельмі годна, яна вельмі разумны, шчыры чалавек, які проста шчодра дзеліцца сваім талентам. А пра яе талент і Васіль Быкаў, і Алесь Адамович, з іх вуснаў я чуў гэта, цанілі вельмі высока. Дарагая Света, поспеху табе, удачна. На Нобелевской прэміі ўсё не канчаецца. Творчасць працягваецца. Сергей Законнікаў не скарыстаўся правам задаць пытанне Светлане Алексіевіч, але нейкае пытанне ў него прагучала. Калі было больш цяжка, пасля Нобеля ці перад Нобелем пісаць? Нет. У меня есть микрофон, да. Дописать всегда тяжело. Я не думаю, что даже большие премии, даже такие, как Нобелевская, каким-то образом вообще могут повлиять. Правда, я знаю, что есть такие случаи, это мне говорили в Шведской академии, когда писатели, получив премию, переставали писать. Может быть, из-за страха, не знаю. Но нет, мне интересно жить, интересно писать.
как-то я об этом не задумываюсь. Дякую, Світлана. Наступний чоловік, який зараз вийде на сцену, вельми, ми йому всі обов'язані, в принципі, що ми тут з вами знаходимося. Справа в тим, що нагода нашої зустрічі – це випуск книги Світлани Алексієвич «На свободі». Ну, а історія випуску цієї книги достатньо драматична. Одразу після того, як була ввешена Нобелівська премія, ми повінчували Світлану Алексієвич і написали ей про ідею видати таку книгу. І Світлана сказала, що це не надто хороша ідея, вона супротив її. Слово промовлене, для того, щоб воно читалося, треба вельми шмат працювати. Щоб воно знов читалося як промовлене. І ведаєте, у культури вельми важні авторитети. От часом говорять, він там, невзираючи на авторитети, порушаючи. Ви ведаєте, коли всі не будуть на авторитети глядіти, то не буде культури. Коли тому єйне слово було, ну просто ми прийняли його для виконання. Коли вона сказала ні, значить ми не будемо це робити. Але одночасно ми вже книгу якби підрихтували. І здарився такий випадок, що ми її друкували в одним особнику. От такий випадок в історії білоруської літератури. І чоловік, який зараз буде виступати, летів у Стокгольм. І ми попросили його цю книгу захопити з собою і при можливості де-небудь покласти, щоб Світлана її побачила. Що відбулося потім, це вже просто історія. А зараз ми запрошуємо на сцену драматурга, педагога, літератора, одну з героїнів творчості Світлани Алексієвич і одну з її героїнів, яка була на Нобелівській церемонії, Юлія Чернявська. Спасибо большое. Такое красиво. Шановное господарство, дорогие друзья, я хочу нас всех поздравить, пусть с опозданием некоторым, с этим великим для страны праздником, с этим большим для всех интеллектуалов мира днем. А больше всего я хочу поздравить всех тех, кто болел за Светлану и желал ей победить. На самом деле Светлану Александровну я знаю много лет, и, как говорил спадар Сергей, ей абсолютно чужда звездная болезнь, но наша любовь ей необходима. Это первое, что я хотела бы сказать, потому что, любовь читателей и любовь среды писательской, литературной, она просто необходима. Сейчас я бы хотела прочитать несколько фрагментов из книги Светланы Алексієвич «Время секонд-хенд». Светлана, с вашего позволения, я заменю одно слово, одно имя. Хорошо. Можно? Хорошо было мечтать о мире, которого мы не знали. Мечтали, а жили советской жизнью, в которой существовали единые правила игры, и все по ним играли. Вот кто-то стоит на трибуне, он врет, все хлопают, но все знают, что он врет. И он знает, что они знают, что он врет. Но он говорит все это и радуется аплодисментам. Не было бы сомнений, что мы будем так жить, и надо искать убежище. Моя мама слушала запрещенного Галича, и я слушала. У нас были свои ритуалы. И были общие знаки, по которым мы узнавали друг друга. Была своя мода, свои приколы. Давно нет уже этих тайных кухонных сообществ. И нет нашей дружбы, о которой мы думали, что она вечная. Да, была настройка на вечность. Ничего не было выше дружбы. На этом потрясающем клее все держалось. На самом деле никто из нас не жил в СССР. Каждый жил в своем кругу. А потом у меня был Роман. Он жил в Москве. Я приехала к нему только на 3 дня. Утром на вокзале мы забрали у его друзей ротопринтированное издание мемуаров Надежды Мандельштам. И на следующий день в 4 утра книгу надо было вернуть, принести к проходящему поезду. Сутки мы, не отрываясь, читали, 1 раз бегали за молоком и батоном, даже забывали поцеловаться, передавали друг другу эти листочки. В каком-то бреду, в каком-то ознобе все происходило. От того, что ты держишь эту книгу в руках, что ты ее читаешь. Через сутки бежали по пустому городу к вокзалу, транспорт еще не ходил.
Я хорошо помню этот ночной город, как мы идем, и книжка лежит у меня в сумочке. Мы несли ее как какое-то секретное оружие. Так мы верили, что слово может потрясти мир. В горбачевские годы заболела наша Женька. Ей было всего 4 месяца. У нее тяжелая бронхиальная обструкция. Я сходила с ума от страха. Забрали меня с ней в больницу, но ее нельзя было ни на минуту положить, только стоячком у меня на руках она затихала. Стоячком так, хожу и хожу с ней по коридорам. Если она на полчаса заснет, как вы думаете, чем я занималась? Я и не выспавшаяся, измученная. У меня под мышкой был архипелаг ГУЛАГ. Я его в ту же минуту открывала. На одной руке умирает ребенок, на другой Солженицын. Книги заменяли нам жизнь. Это был наш мир. И что бы я хотела сказать от себя, хотя от меня вот это вот сказала Светлана, и я заменила лишь имя девочки, реальное имя нашей дочери. Понимаете, недостаточно вопить на форумах, это вы, читающий Алексеевич, совки, а я никакой не красный человек, я по заграницам поездил, я языками владею, я преуспеваю в материальном смысле, вообще не хочу негатива, я хочу позитива. Вот это как раз и есть красный человек, тот самый красный человек. Во-первых, он мучительно боится тяжелого знания, во-вторых, он предпочитает верить в уютную утопию. И потом человек, который делит мир на черное и белое, вы совки, а мы новая консюмеристская элита, это как раз идеал красного человека и есть. Единственный способ мышления у него баррикадное. Но эти феномены, это вовсе не изобретение СССР. Они таятся в человеческой природе. Светлана 40 лет пытается до нас донести это. 40 лет. А мы предпочитаем думать, что все дело вот в некой среде. Менять среду – дело человека и дело общества. А менять ее можно, только помогая тем, кому повезло меньше, чем тебе. И, наконец, вопрос. Светлана, мы об этом говорили, но мне хотелось бы, чтобы это прозвучало здесь и сейчас. Вот мы пытаемся как-то, может быть, это наивно, для постмодернистов наивно, конечно, нести нечто разумное, доброе, вечное, как-то воспитывать учеников, студентов, читателей общества, да? Почему то, что мы несем, усваивается так плохо, а навыки, мы это видим на примере вообще постсоветского пространства сейчас особенно, а навыки бить, заламывать руки, навыки унижать, вот они передаются так легко. Ну, я не знаю, на этот вопрос, наверное, даже Достоевский не ответил. Он так заглядывал в такие глубины, которые, по-моему, в мировой литературе никому не удалось. И он пораженно останавливался вот перед этой бездной, не зная, что это. Я единственное абсолютно поняла вот за эти 40 лет, что мерить все только советским временем – это наивно. Это все, конечно, дальше, и это все, конечно, глубже в человеческой природе. Я помню, как я была в Германии, и что-то мы говорили, меня провожала на поезд, я куда-то ехала, немецкая издательница, и что-то в это время, ну, как теперь, террорист, где-то что-то произошло. В общем, я не смогла войти в поезд, потому что это была такая давка, что даже то, что происходит у нас, даже показало, что мы меньше друг, может быть, только в послевоенное время такое было. Вот, я говорю, а что это? Я не узнаю у немцев, как это может быть такое? А она говорит, вот таков человек, когда ему плохо, когда ему что-то надо, когда чего-то мало, когда надо делить. А вы думаете, что вот у вас, советских, только вот это все ваши проблемы. Поэтому я думаю, что вот это зрение, вот, единственное, что я могла и хотела бы, и надеюсь, что литература это может, убедить людей, что на вещи надо смотреть шире, что действительно
мир не так прост. И с точки зрения, вот, есть такая темная сторона искусства, с точки зрения искусства одинаково интересен и Берия, и вот тот герой, один из моей книги, который говорил, что он командовал, расстреливал теми, кто расстреливал НКВДшниками, и он говорит, что люди уставали, не могли работать, пока он не добился такой должности у себя в отряде массажиста, массажировали вот указательный палец. Вот с точки зрения искусства они все одинаковы, потому что человек, вот где-то же он и отец, где-то же он, наверное, у него есть внучка, наверное, растет, наверное, он тоже что-то ей говорит. Я просто хотела сказать, что мир очень сложный, а мы, вот это тоже то, вот из советского времени, наверное, вот это так точно из советского времени, нам хочется точных и быстрых ответов. Вот мы хотим знать, вот это. А мир, чем более серьезно вглядываешься в него, тем меньше этих однозначных ответов. Ответов четких вообще нет. Конечно, добро и зло борются, как говорил тот же Достоевский, в человеческом сердце. Но все равно вот это рассредоточенное, рассыпанное в мире добро, оно не сфокусировано вот так явно. Вот здесь химически чистое зло, а здесь химически чистое добро. Нет, я вот люблю, например, любимый мой пример из книги, тоже история, когда мальчик любил тетю Олю, она была красивая, у нее волосы, и как мальчишки, они влюбляются в красивых вот женщин, да, и вот он влюбился в нее. И только когда он вырос, мама сказала ему, уже перестройка была, что тетя Оля донесла на родного брата, и тот погиб в Колыме. Это было очень важно для этого мальчика. Это уже был студент. Он приехал к тете Оле, и несмотря на то, что она была очень тяжело больна, он все-таки, говорит, я все-таки задал ей эти вопросы. Тетя Оля, зачем ты это сделала? Она сказала, попробуй найти в сталинское время честного человека. Он задал ей второй вопрос. Ну а все-таки что ты помнишь о 1937 году? А она вдруг улыбнулась, у нее было счастливое лицо, и она сказала, это был самый счастливый год моей жизни. Я любила, меня любили. Вы понимаете, что зло это не только Берия, но и тетя Оля. Вот так мир, вот на этом мир стоит. Спасибо. Дякую Юлії Чернявській. Наступного виступовця представить Борис Петрович. У своей Нобелевской промове Светлана Александровна сказала, я написала 5 книг, але мне здаецца, что все гэта одна книга. Книга про историю одной утопии. Червоной империи нема, а червоный человек застаўся. Завершила гэтая пятикнижжа книга «Second Hand», якая выйшла ў 2014 годзе по-беларуску. На прэзентацыі гэтай кнігі урыўкі з кнігі зачытала народная артыстка Беларусі Зінаіда Бандарэнка. І тады з'явілася ідэя, што эта кніга павінна быць не толькі на паперы, не толькі в электронным варыянце, а ее зараз можна скачаць в інтэрнэце, дзякуючы добрай волі Светлане Александровны. Гэтая кніга павінна і гучаць таксама. Недавно закончыўся запіс кнігі, начытала гэтую кнігу Зінаіда Александровна Бандарэнка, і у нас будзе сёння магчымасць пачуць, як гэта гучыць. Калі ласка, Зінаіда Александровна. Дорогая Светлана Александровна, моя дорогая коллега, может, вы не ведаете, что в свой час Светлана была ведучей некоторых передач, некоторых программ. Это 80-е годы, после смерти Машерова. Ее запросили наши журналисты, и она писала сама тексты, и несколько программ этих она провела.
І я, правильно тут казалі, Святлана ніколі не захварэе зоркавай хваробай. І мы можам быць спакойны, яна будзе заўсёды з намі, будзе простым, абаяльным, вось такім, якую мы бачым яе сёння. У 2006 годзе, калі ішла вайна ў Чачні, мне чамусьці вельмі запомніўся эпізод, які паказвала і круціла цэнтральнае тэлебачанне амаль па ўсіх каналах. Гэта пра тое, як разанскія мецэліянты былі пасланыя ў Чачню для службы, і потым паказвалі іх вяртанне ў Разань. І жыхары горада сустракалі іх як герояў. Сапраўды яны былі героі, мы так усе думалі. Але вось з гэтай кніжкі цяпер я ўжо дакладна ведаю пра трагічны лёс аднаго чалавека, які не вярнуўся жывым у горад Разань. Паслухайце, калі ласка. Олеся Николаева, молодший сержант милиции, 28 гадоў, з аповеду маці. Я хутка памру ад сваіх аповедаў. Навошта я распавядаю? Нічым вы мне не дапаможаце. Ну, напішыце, надрукуеце, добрыя людзі прачытаюць і паплачуць, а дрэнныя, галоўныя, яны не будуць чытаць. Ім навошта? Даведачка у мяне на руках, наўмысная, стрэлам стабільнай зброі. І настачка засталася. 9 гадоў настачцы. Я цяпер бабуля і мама. Паехала Алеська ў Чачню са зводным атрадам міліцыянтаў з усёй Разані, а дапамагалі нам хаваць з аддзялення міліцыі, дзе яна служыла, яе таварышы. І ўсе яны у адзін голас: якое гэта самагубства? Гэта не самазабойства, а стрэл, прыкладна з 2-3 метраў. Гэтая вайна паганая. Была яна недзе далёка-далёка, а цяпер у маім доме. 2 гады грукаецца ў дзверы, хаджу па розных інстанцыях, пішу пракуратуру, раённую, абласную, генеральнаму пракурору. Атрымліваю адпіскі, гара адпісак. І ўсе хлусяць. Я цяпер усё ведаю, па кавалачках сабрала, па слоўцу. Хтосьці з п'яных вачэй прагаварыўся, іх жа там было 70 чалавек. Хтосьці знаёмым ляпнуў: горад наш невялікі, не Москва. Сёння я ўжо уяўляю карціну, што там адбывалася. Стаялі яны на пасту, прапускалі машыны. Там усё круціцца, усе ціснуцца, бегаюць, як ненармальныя, каб зарабіць, якімі заўгодна сродкамі. Хтосьці правозіў кантрабанду, што і адкуль, не скажу, хлусіць не буду, наркотики ці... Але ўсё ў іх было дамоўлена, аплочана. Гэта была машына Ніва, усе нейкую Ніву ўспамінаюць. І Алеська заўпарцілася. Чамусьці яна гэтую машыну не прапускала. І ў яе стрэлілі свае. Перакрыла яна вялікія грошы, камусьці перашкодзіла. Нібыта да гэтай справы датычны высокі чын. Ну, напішыце вы праўду, а каму ад гэтага страшна? Улада, яна цяпер недаступная. Адно нам засталося: стрэльба і забастоўка, легчы на рэйкі. Але няма лідара. Людзі даўно падняліся б. Пугачова няма. Калі мне дадуць зброю,
я ведаю, у каго страляць. Паказвае газету. Чыталі? Ёсць турыстычны тур у Чачню. На военных вертолетах вязуть и показывают разбураны Грозны, спаленные вёски. Там война и будаўніцтва ідуць адначасна, страляют и будуют, и показывают. Мы яшчэ плачем, а хтосьці ўжо гандлюе нашими слязьми, страхом, гандлюють, як нафтай. Раней я разумела наше жыццё, тое, як мы жылі, а цяпер не разумею. Не. Светлана Александровна, дзякую вам. Мы, як сказаў вялікі Міл Гілевіч, ніяк не дойдзем до Беларусі. І многія з нас, на жаль, яшчэ не дайшлі до вашай кніжкі, до вашых кніжак, до вашага таленту. Але я упэўнена, дойдзем мы, беларусы. Спасибо. Ну что ж, Зінаїда Бондаренко не задала питання, але відкрила тайну. Ви справді були ведучей на телебаченні. Светлана, расскажите про эту тайну. Ну да, да. Вы знаете, есть время, когда пробуешь себя во многих вещах. И это был такой момент, когда мне не хватало слова. Мне казалось, что исчезает пластика человека, исчезает его глаза, лицо. И мне захотелось попробовать. Я даже, по-моему, на радио что-то делала, а потом вот и на телевидении. А там еще был такой момент, что первую историю, которую мне предложили, это история Машерова. И меня совершенно потрясла его жена. Сначала я пошла, ну, такое у нас уже предубеждение было, коммунисты, все. И вдруг я прихожу в этот дом, да, где, собственно, по нынешним временам так вообще никакой мебели, а книги, книги, книги. Он очень любил книги. Но самое главное, вот эта красивая женщина. Она сидела и даже не мне рассказывала, хотя я не думаю, что я первую у нее спрашивала. Может быть, я немножко иначе как-то спросила. И она весь вечер проговорила о любви. Она говорила мне, что мне стыдно признаться, Света, мне стыдно признаться, но я его любила больше детей. Для меня ничего в мире не существовало, кроме него. Вы знаете, это был, я не знаю, не сохранились уже эти, ну, далеко не все наверняка вошло, я уже даже не помню, в эту передачу, но вот теперь, когда я делаю книгу о любви, я думаю, боже мой, как жалко, что нет с этой женщины, что я не сохранила ее рассказ, потому что я всегда говорю, что вот мне часто упрекают, что у меня в книгах очень красиво люди говорят, что это как бы, ну, автор. Вы знаете, я застаю людей в тот момент, то есть я ищу человека потрясенного, и застаю их или возле смерти, когда они рассказывают, как они были возле смерти, или в состоянии любви. И вот тогда человек поднимается на цыпочки, он выше себя, вот какой он есть, он тогда самый хороший, лучше он не бывает уже в жизни. И вот тогда он очень хорошо говорит. И вот у меня было так, по-моему, я еще сделала несколько передач, я даже не помню, но всегда вдруг у меня был такой принцип не брать героев в свои книги, и я никогда их не брала. Вот сейчас мне даже в книгу о любви предложили, чтобы я взяла Любовь Горбачева, вот Раисы, ну, я как-то встречалась с Горбачевым. Но вы знаете, нет, я все-таки не изменю маленькому человеку, я все-таки буду вот его. Но там я тогда вот увидела, ну, что такое вот эти
большие, назовем их условно, люди, какие они? Вы знаете, это вот как дача Януковича. Кажется, что они вот что-то там такое невероятное, вот за этой фигурой, за этой аурой власти, чего хотите. А потом, как вам откроют, как он жил, да, вы увидите этот золотой батон, эти какие-то невероятные там простыни с портретами собственными. И вы вдруг увидите, я думаю, мы еще такое увидим тоже, вы увидите... И вы просто ахнете, насколько это тоже маленький человек, насколько это тоже все то же самое. Дякую, Светлана. Мы на сайте Свободы опубликовали такую викторину, квиз. Что вы ведаете про Светлану Алексеевич? И когда мы сформулировали питание, мы сказали, только задавайте такие, зададите такие, что навіть сама Светлана не откажет. Але одно з питання, может быть, вы все-таки нам откажете. Там было питание, чему вас с первого разу не приняли письменников? Потому что рифмы у вас были неправильные, потому что кворума не было, и потому что вы пришли в джинсах. Кажется, джинсы были виноваты, да, насколько я помню, да, джинсы. Потому что это было такое время, ведь вот старые писатели, ничего не имею против них, я сама уже приближаюсь к этому возрасту, но тогда это было какое-то засилье, да, и это же поколение, когда оно же несет свою эстетику, свои понимания. И вот, конечно, наверное, я вот с этой своей такой демократичностью, я же все-таки выросла в деревне, среди вот простых людей. И до сих пор обожаю вот этих старых людей, они сейчас умирают, женщин особенно, эти лица. Это, наверное, мои самые любимые воспоминания. Я помню, как мы с бабушкой идем, я еще маленькая, а там какие-то, ну это на Украине, правда, но это одно и то же поколение, то одни и те же. И вот она говорит, вот это наши бураки, а мне страшно смотреть, где они кончаются, там эти бураки. Да, вот. И эти женщины, и я помню, что вот это я уже, видно, постарше была. Вот они идут и поют. Бабушка очень хорошо пела, а сзади идет мужик и плачет, бригадир. И вот ему вот спрашивают, что он плачет, кто-то из его там мужиков, вот, ну, как будто это водка или что-то. Нет, никакая не водка. А он говорит, а ничего они не получат. Вот они день работали, вот поют, а я им палочки поставлю, они ничего не получат. И вот это память, конечно. И вот это поколение, оно как бы существует каждое в своем понимании, в своей эстетике. И я думаю, тогда, вот я вспоминаю поименно всех писателей, они все-таки были более строгие, скажем так, целомудренные, что ли, да? Они как-то держались какой-то своего понимания жизни. Конечно, вот эта размашистость, которая была уже в моем поколении и, может быть, в моем характере, она, наверное, была чужестранная такая. И наверняка, но, честно говоря, я даже не знаю, я эти вещи не запоминаю. Это мое счастье, что я многие вещи просто пропускаю мимо себя, особенно зло, ревность там или что. Для меня это не существует. Для меня все интересно на уровне интеллектуального какого-то разговора, чего-то, даже зло. Даже если там человеку что-то не нравится. У меня на таком уровне это интересно. А если это как-то вот на таком темном, банальном уровне, то я как-то из моего сознания это исчезает. Дорогие сябры, кто из вас уже разгорнул эту книгу, ведаете, что в этой книге есть еще один важный удельник. Такая книга не стварается сама по себе. Укладальник, редактор этого выдания Светлана Алексеевич на свободе.
зараз знаходіцца ў Празе, але тым не менш мы пачуем і пабачым ягоны выступ. Сергей Навумчык. Мы живем сапраўды на фоне усесветнага крызісу, калі ні Амерыцы, ні свету да нас няма справы, бо свет сам паглыбляецца ў страх. І я зразумела, што свет стаў маленькім, але мы не адгародзімся ад гэтага свету. Патрэбныя ідэі, але чым больш я слухаю і гавару, тым больш чую тое самае. Ці ілюзіі, ці суцяшэнні, ці камфармізм. Можа, нам усім трэба памаўчаць і прыставіць вуха да вуліцы. Святлана Алексеевич, 2004 год. А вось мне прыгадалася размова са Святланай у 94 годзе. Тады перад прэзідэнцкімі выбарамі адбываўся кангрэс пэн-цэнтру, і Васіль Быкаў і Карлаш Шерман запрасілі мяне, як паплечніка Пазняка, прыехаць у Іслач, ну і распавесці, што адбываецца. І вось пасля той сустрэчы, гэта ўжо было на вуліцы, не ў будынку, Святлана Алексеевич кажа: а вось чаму вы так упэўнены ў перамозе? Народ, людзі ў сваёй масе настроеныя на Лукашэнку. Я не памятаю, што адказвалі, я памятаю свае адчуванні. Я падумаў: боже мой, што яна гаворыць? Што яна кажа, які народ? Мы з Пазняком аб'ездзілі ўсю Беларусь, каля 100 раёнаў. Не толькі райцэнтры, але вёскі. У зале набіваліся сотні людзей. У маіх родных паставах прыйшло некалькі сотняў чалавек. У Віцебску зала на 1200 месцаў была перапоўненая, была просто забіта. Конечно, мы разумелі, што гэта не весь народ, але і вось прайшло 2 месяцы, і народ прыйшоў на выбарчыя участкі, і вось гэтая большасць, яна прыйшла і прагаласавала так, як лічыла патрэбным. Вось у гэтай кнізе вельмі шмат дыскусіяў, чаму так адбылося і ці магло адбыцца інакш. Можна дамагчыся нейкіх рашэнняў актыўнай меншасцю, цяжка утрымаць іх меншасцю. Чаму меншасць не робіцца большасцю? Адказ на гэтае пытанне шукае Алексеевич і шукаюць яе суразмоўцы. І вось Святлана Алексеевич слухала гэтых людзей і пачула іх. Вось гэтае ўменне слухаць, яно мяне ўразіла, калі я працаваў над гэтай кнігай. І ведаеце, не толькі слухаць, але і яе талент пераўтвараць пачутыя ў вельмі такія ёмістыя вобразы. Гэта можа быць кароткая нейкая чалавечая гісторыя, нейкае абагульненне, назіранне, прычым вы можаце нават не пагаджацца з высновамі Алексеевич, але вось гэтая філасафічнасць вобразаў яе, яна вось уражвае. Мяне яна вельмі ўразіла. І другое, што мяне ўразіла, вот што было для мяне самым такім цяжкім у працы над гэтай кнігай. Гэта не кампазіцыя, не прыдумаць кампазіцыю, хаця кампазіцыя вельмі важная рэч, бо ў кнізе розныя жанры. Самым цяжкім для мяне было скарачаць. Саму Алексеевич я не скарачаў, пакінута кожнае слова, а вось і суразмоўцаў, удзельнікаў дыскусіі, давялося скарачаць чыста з тэхнічных прычынаў, з прычынаў аб'ёму. Чаму было цяжка гэта рабіць? Бо кожны з іх паводле сваіх аргументаў, паводле вось гэтай энергетыкі мыслення, нават энергетыкі спрэчкі, быў роўны гераіне кнігі. Вось калі Святлане Алексеевич дапамагло ў працы яе ўменне слухаць, дык і яе суразмоўцам у дыскусіях таксама спатрэбілася гэтая здольнасць пачуць і ўспрыняць аргументы апанента. Ну і пра Нобелеўскую прэмію. Ведаеце, немагчыма захапіць краіну, у якой ёсць ядзерная зброя. І вось я бачу пэўны сімвал у тым, што менавіта Алексеевич, якая называе сваім настаўнікам Алеся Адамовіча, а Адамовіч найбольш актыўна выступаў за вывад ядзернай зброі, увогуле за без'ядзернасць, менавіта яна атрымала Нобелеўскую прэмію, Нобелеўскі медаль. Вось вельмі цяжка ў наш час, інфармацыйны час, калі слова, аўтарытэтнае слова вельмі шмат важыць, вельмі цяжка анексаваць краіну з нобелеўскім лаўрэатам. І ў гэтым сэнсе, як гэта не парадаксальна прагучыць, вось гэты медаль, нобелеўскі медаль Святланы Алексеевич, роўны, 40 ці 80, колькі там у іх было ў нас, ядзерным боегалоўкам. Ну і маё пытанне да Святланы будзе такое, яно па алгарытму будзе літаральна амаль такім, як яна мяне запытала 22 гады назад. Святлана, вось вы лаўрэат Нобелеўскай прэміі па літаратуры, адпаведна, натуральна, вы збіраеце поўныя залы, і 1000, і 2000, колькі б зала не было, столькі людзей прыйдзе. Але вось гэтыя все 1000,
як у нас на мітынгах тады, так, гэта людзі, якія чытаюць. А ці ведаеце вы вот тую частку насельніцтва, якая зусім не чытае? Асабліва маладое гэтае пакаленне, якім вось гэтыя прылады, тэлефоны, айфоны замянілі і вайну, і мір, і знак бяды, і секонд-хенд, і все, што заўгодна. Вось вся гэтая філасофія, якую назапашвала пакаленне, яна сканцэнтравалася часта ў 140 сімвалаў у Твітары. Светлана, ці выжыве кніга, як вы думаеце? Вы знаете, вот последние где-то, 3 месяца я была, наверное, в 5 странах европейских, и мне везде говорили одну такую вещь, что, а вы знаете, сейчас опять время книги. Вот можете представить, вот эти европейские общества, которые все-таки технически можно говорить, что они более продвинуты, даже вот я с китайская группа вчера ко мне приезжала, и все говорят о том, и никто не может, кстати, этому найти объяснение. Люди опять стали читать книгу, не электронную, а людям нужна вот эта книга. Я даже вижу по своим тиражам, думаю, не только нобелианство сыграло роль, а сыграло вот некое поветрие. Вот мы же не знаем, как мы связаны с другими людьми. Сегодня-то благодаря технике мир действительно маленький, мы все связаны с друг другом. И несмотря на то, что одни могут жить при феодализме, другие при совершенно развитом капитализме и даже что-то другом, что уже проглядывает за капитализмом какое-то другое общество, пока еще не найдено ему название, но оно уже проглядывает. И тем не менее, вот книга. Так что книга, она опять начала вторую жизнь. Это говорят издатели, это говорят писатели, вот это существует. У нас, я думаю, и не было такого разрыва с книгами. Что касается вот молодого поколения, я вам честно скажу, опять я касаюсь своей новой книги, новой работы, которую я сейчас делаю, книгу о любви. И вот самое сложное мне понять молодых и мужчин. То есть вот рассказы мужчин о любви, да, вот это сложно. Это или я не могу влезть в их шкуру и четко, ведь вот в том жанре, в котором я работаю, это не интервью, как некоторым хочется, и когда вот в России как бы была травля против меня после премии, пытались унизить как бы жанр, я уже не буду говорить о себе, считая, что это, ну вот, подумаешь, там взяла интервью, все, нет. Я прихожу к человеку, и это разговор о жизни. И если человек, я вот чувствую, что это вот тот человек, который, ну, тот кирпич, которого еще не хватает в моей книге, да, вот, то я прихожу и к нему и 5, и 7 раз. То есть это очень такая вот сложная работа. И для того, чтобы из человека достать новое, вы должны прийти к нему, прежде всего, интересным человеком. То есть не обходиться только вот этой банальностью, которой нам обычно хватает, да. И более того, вы должны вместе с ним пройти этот путь как бы падения внутрь себя, потому что именно в разговоре, вот при этом электричестве рождаются иногда какие-то догадки, и вот слова сцепляются как-то, смыслы сцепляются. Это все очень, очень сложно, ведь добыть вот это новое знание надо, а добыть уже известные вещи, какой смысл? Вот почему, например, я сейчас уже немножко о другом, не очень хочу выступать, потому что выступлений много, и я уже устала от самой себя. Мне надо время, чтобы прислушаться к себе.
как-то обжить это состояние, потому что Нобелевка существует отдельно, я существую отдельно, да. Это состояние, я же все-таки, ну, не такая сумасшедшая, что сказать, да, я вот такая великая, да, все. Это все-таки я адекватный человек. И поэтому к человеку нельзя прийти полупустым, скажем так, прийти просто с наработанными приемами. Да, конечно, я уже как бы профессионал, но профессионализм – это то, что как раз во время работы надо забыть. То есть вы должны прийти как-то, чтобы вот то, что называется дрожание тайны, да, вот есть у кого-то с философом, вот это дрожание тайны, вы должны прийти и освободиться до такой степени, что и вам это неизвестно, вот, например, там война или любовь, да, вот, вы должны и вместе с человеком, чтобы у него появился и кураж, и азарт, чтобы, ведь для того, чтобы вот начать из себя что-то доставать, надо, чтобы сошлось очень много вещей. Конечно, вот так прийти и сказать, началась война, все советские женщины пошли на фронт, и мы, и девочки тоже. Это одно. А вот чтобы человек вдруг вскрикнул и сказал, а ты знаешь, что я взяла на войну? Пошла, на все деньги купила шоколадных конфет и поехала с этим чемоданом на войну. Понимаете? Вот она должна вдруг подумать и вдруг понять, что бытие, оно, высота, она рождается не из каких-то напыщенных вещей, да? Вот такой человек сидит, весь напыщенный такой, и говорит какие-то общеизвестные вещи. Нет, она рождается из того, что вдруг ты оглядываешься и видишь, что жизнь, она какая-то загадочная, она совершенно таинственная вещь, да? Ничего нельзя предсказать. Раньше все ждали будущего, теперь все боятся этого будущего. Прошлое уж, ясное дело, совершенно непредсказуемо. Тут уж кто во что горазд, у каждой партии свое будущее. Да, вот. То есть не личное свое, а своя трактовка будущего великого. Так что это все очень, очень сложно. И поэтому вот я думаю, а молодежь, эта категория, вот о которой говорит Наумчик, ну, это тоже, понимаете, как их Платонов называл, как он говорил, когда молодежь, он говорил, это свежее время. Вот это люди, которые оказались, ну, там, на 50 лет младше тебя, да, на 40, там, 50 лет младше тебя. Совершенно другие, совершенно среди других одежд, машин, техники другой совершенно. И, конечно, у них совершенно свои ценности. Как никогда абсолютно полный разрыв с советскими ценностями, в которых мы выросли. И даже с теми ценностями национальными, к которыми мы не пришли. Да? Это все как бы, все только где-то разбросано, и они не в состоянии все это схватить, и они заняты просто жизнью. Большинство из них. И это культ частной жизни. Вы знаете, я сначала была к этому высокомерна, потом я поняла, что я смотрю на это не как художник. Это неправда. Частная жизнь – это потрясающе интересная вещь. Просто мы никогда не жили частной жизнью. Мы всегда где-то на улице. Мы всегда или ни с чем, или у нас полные карманы какого-то барахла. Да? А тут вот, оказывается, твое метафизическое. Она очень интересна. Она очень и любовь, и вещи, красота вещей, красота квартиры, желание поехать даже в тот Египет. Боже мой, эти верблюды, лица этих погонщиков очень интересны. Вы знаете, ведь радость жизни, смысл жизни, его можно черпать не обязательно из Маркса, Ленина или из кого-то из национальных каких-то откровений. И они как-то... Сегодня молодежь, мне кажется, этим больше увлечена. И вот чтобы понять это,
очень сложно. Когда начинаешь с ними говорить, у них это неосмысленно. Они говорят поспешно. Они перечисляют движения, действия. Они еще не всегда в состоянии осмыслить это. Потому что если я приходила к женщине, ей 50 лет, она рассказывала о войне, она же прожила 30 лет после войны. Она уже сложила в свои воспоминания всю себя. Счастлива, она несчастлива, что читала, что думала. Там очень много всего уже. Ведь нет же документа, вот я же занимаюсь документом чувств, этот документ, он не существует в каком-то, вот как этот стакан, нет этого, или как паспорт, да? Там вот ясно, Алексеевич, Светлана, там родилась, там все. А документ души – это вещь такая, человек рассказывает, он творит себя. Он немного себя придумывает, он немного иллюзий там. Там, вы знаете, там очень много всего, но для этого надо тренированности жизни, тренированности испытаний душевных. Этого пока в молодежи нет. И поэтому, конечно, мы говорим, айфоны, там все, вот они там в Твиттере сидят. Я думаю, эта форма, вот для меня, когда я иногда там захожу и смотрю этот Твиттер, у меня такой смысл, что вот за всей этой массой вот обменов такое, и неумение, и страх какой-то перед этой новой жизнью, или непонимание, или желание от нас уже как-то отгородиться в что-то свое. Во всяком случае, вот смысл оттуда вытащить для меня очень сложно. Так что вот, если говорить вот о новой книге, когда я ушла, когда человек был еще полусоветский, когда было конкретное событие такое, как война или распад империи, то есть было все-таки некий магнит, вокруг которого можно было собрать события. А тут вот две книги, которые я сейчас делаю, это «Любовь», «Мужчины и женщины о любви». Попробуй расскажи, да, легко прийти расспрашивать. И я всегда думаю, боже мой, какие прекрасные люди, которых я расспрашиваю. А расспросил бы кто-нибудь меня, как это было бы сложно рассказать. Вот. И «Старость и смерть», вот этот кусок жизни, которому подарен цивилизацией. Какая философия этого? Не только ж, конечно, там на даче с детьми крутить эти банки, но это же это не философия жизни. Это философия не жизни как-то, это философия непонимания себя, не ценности себя. Понимаете? И вот теперь мне гораздо труднее собрать то, что может быть литературой, книгой. Так что вот я всегда, когда выступаю, говорю, если есть такие люди, которые как-то думают об этом и хотели бы об этом поговорить, со мной, например, я была бы очень рада. Фантастическая пропанова. Разумеете, что зараз сказала Светлана Алексеевич? Что она готова поговорить с вами про кахание. Не забудьте. Мне згадваецца зараз бясснежны снежаньскі вечар у Стокгольме, канцэртная зала, на сцэне кароль Швецыі Карл XVI Густаў і каралева, насупраць нобелеўскія лаўрэаты, і сярод іх наша Светлана Алексеевич. Калі назвалі яе імя, калі праходзіла ўганараванне, у зале былі найбольшыя, найгучнейшыя апладысменты. І больш за тое, звычайна стрыманыя шведы выгуквалі «Брава» і «Ура». І ўсе гэтыя дні галоўным героем на шведскім тэлебачанні, на радыё, у друку была Светлана Алексеевич. Было такое ўражанне, што шведская пісьменніца атрымала прэмію, а не беларуская. І, на жаль, гэтая вестка пра тое, што мы нарэшце маем свайго нобелеўскага лаўрэата, у Беларусі была ўспрынята вельмі ціха і сціпла. В адным сваім інтэрв'ю Светлана Алексеевич сказала, што у нас няма культуры шчасця. Мы не ўмеем радавацца. Няхай у нас будзе проста больш прычын для радасці. Няхай будуць у нас новыя нобелеўскія лаўрэаты. Вы ведаеце, што за апошнія 10-15 гадоў сярод намінантаў былі некалькі беларускіх пісьменнікаў. Васіль Быкаў,
Рыгор Бородолин, Олесь Розанов, Владимир Никляев. Никляев и Розанов застаются среди номинантов. Но я думаю, что у нас еще будут причины для радости. И мы научимся радоваться, все-таки радоваться и своим, и чужим поспехам. Многие наши письменники сустрели эту вестку про Нобелевскую премию для Беларуси далеко за межами, ці близко за межами, але нам цікаво, мне цікаво было б почуть, як усприйняли наши суседи все-таки то, что белорусы сегодня мают своего Нобелевского лауреата. Владимир Орлов был в этот час у Литве. Калі ласка, Владимир Алексеевич, поэт, прозаик, лауреат многих международных премий Владимир Орлов. Спасибо. Спасибо. Дорогие сябры, я думаю, что калі б мы атрымалі сёння самую вялікую у нашай краіне залу, гэтая зала таксама была запоўненая. Дзякуй за гэта, Светлане. Ну, напэўна, прыйшоў час сказаць некалькі слоў пра кнігу, якая нас таксама сёння сабрала тут. Ведаеце, калі ў кнізе ёсць іменны паказнік, то мізволі адразу лезеш у гэты паказнік, знаходзіш сваё прозвішча і чытаеш адпаведныя старонкі. І мне этыя старонкі просто нагадалі маё асабістае знаёмства са Светланай, якое пачалося пасля дзядоў 88 года, калі мяне лавіла міліцыя за пражыванне без прапіскі, а Светлана спрабавала мяне прапісаць на сваіх метрах. Канешне, яе заяву паклалі пад сукно, але час быў выйграны. Вось. А потым это знаёмство працягвалася прыемнае. Мы разам слухали у Празе на Международном конгрессе пен-клуба бліскучую прамову Вацлава Гавала, я памятаю. Потым нас со Светланай разам выкидали со школьных программ. Потым мы ездили в розныя гарады, Светлана тут про это згадвае, нас не пускали, як в Могилеве и в Гомеле, не пускали в кнігарню, библиотеку, в школу, там з'являліся пажарнікі і гэтак далей. Ну, выбачайце, гэта асабістае, а калі казаць пра кнігу, то у маім явленні гэта кніга пра вернасць. Это книга про верность Светланы своим поглядам, своей громадянской позиции, своему імкненню ісці у бок вось гэта 5 і 6 накірункаў свету. Ведаеце, накірункаў свету больш, чым 4 знаёмых нам. Ёсць яшчэ накірунак у неба і накірунак у глыбіню. Гэта кніга пра вернасць Светланы сваёй этыцы, сваёй эстэтыцы. І вось гэты шлях вернасці і прывёў яе да Нобелевскай прэміі. Мне вельмі прыемна, што дзякуючы іменнаму паказніку я высветліў, што я гэта прадказваў яшчэ 12 сакавіка 2004 года. Сторонка 60. І сапраўды, вось гэта радасная навіна са Стокгольма заспела мяне на міжнародным літаратурным фестывалі. Ну і, безумоўна, не толькі журналісты кінуліся браць інтэрв'ю, але і калегі пачалі віншаваць з рознай доляй шчырасці, там, зайздрасці. Адзін вядомы паэт з суседняй краіны сказаў: «Віншую, Владимир, тебе, віншую, Беларусь,
Але цяпер нам не дадуць Нобеля ніколі. Там ведаюць геаграфію. Хтосьці з вельмі далёкай краіны, віншуючы, сказаў, што наш прэтэндэнт быў мацней, мы все-таки мы тут так расчараваны. І такіх віншаванняў было даволі шмат. І ўрэшце я вынайшаў такую універсальную форму адказу ва ўсіх гэтых размовах. Я ўсім казаў, што, безумоўна, вам таксама абавязкова дадуць літаратурнага Нобеля. Але спачатку зноў нам. Вот на гэтай аптымістычнай ноце я, напэўна, і завершу свой выступ, а фрагмент, які я хацеў прачытаць, Светлана прачытала нам ужо з экрана. Гэта той эпізод з бабуляй з беларускай вёскі, якая прасіла 2 разы азірнуцца на яе хату. І пытанне, якое я мог бы зараз задаць Светлане, я хочу прапанаваць задаць камусьці вам, чытачам з гэтай залы, калі дазволяць нашы ведучыя. Такая магчымасць будзе, але ўсё па парадку. Але паколькі, Уладзя, ты не задаў пытанне, мы зараз зробім іначай. Светлана, задайце вы пытанне Орлову. Да. Я бы спросила, Володя, все-таки мы с тобой достаточно часто собирались, пили каву, как ты говоришь, да, иногда красное вино, и вот говорили о Беларуси. Я вот скучаю по этим разговорам. А ты? Так я адкажу так, што мы ж дамаўляліся попіць і адзін і другі напой, калі, Светлана, ты вернешся з Колумбіі і Бразіліі. Так і зробім. Так мы зробім, да. Дзякуй Светлане, дзякуй Радыё Свабода, дзякуй Саюзу беларускіх пісьменнікаў за гэтае свята. Шановные сябры, я не могу обещать, что мы пошлем корреспондента вслед за Светланой у Колумбию, у Бразилию, Венесуэлу и іншие Антарктиды. Але кнізе, якую вы трымаеце в руках, она складаецца з 2 частак. Да Нобелевской премии и пасля абвяшчэння Нобелевской премии. Так вось, другая частка, абсолютная большасць, мае аўтара. Нобелевский корреспондент Радыё Свабоды Александра Дынько. Да, так приятно. Куда не поедешь, везде Александру встретишь. Мне сапраўды, дзякуй гаспадарні Светлане, вельмі шчаслівы журналістскі лёс. Просто з першых хвілінаў, калі мы чакалі. Дзякуй. У мяне шчаслівы журналістскі лёс, і менавіта дзякуючы гаспадарні Светлане, таму што з першых хвілінаў, калі мы чакалі Нобелевскую ўжо лаўрэатку на прэсавую канферэнцыю у маленечкую рэдакцыю нашай Нівы, вось там ужо давялося сустрэцца. Я памятаю ў пад'ездзе, калі на мяне наваліліся ўсе гэтыя вялікія і высокія мужчыны з відэакамерамі сваімі цяжкімі. Я думаю, ўсё, зараз раздушаць і мяне, і Нобелевскую лаўрэатку. Гаспадарня Светлана ішла якраз такі перада мною. Абсолютно фантастычны, незабыўны Нобелевскі тыдзень у Стакгольме. І ўрэшце, дзякуючы Светлане, я была на балі, на такім сапраўдным, з сукенкамі, з каралямі. Гэта, ведаеце, не кожная жанчына у сваім жыцці перажывае. Калі мяне папрасілі выбраць кавалак з твораў Светланы, я не змагла, таму што кожны вербацім, які я спрабавала чытаць у голас, выклікаў у мяне слёзы. Я ўжо казала пра гэта спадарні Зінаідзе Бандарэнцы перад прэзентацыяй, перад сваім выступам.
Ну, просто калі б я тут пачала рыдаць, гэта быў бы просто спектакль, тому што гэта не варта. А вось я выбрала урывак з кнігі «У вайны не жаночае аблічча». Гэта самая блізкая мне кніга спадарні Святланы і голас, які таксама лічу блізкім. Я не просто записываю, я збіраю, адсочваю чалавечы дух, там, дзе пакуты ствараюць з маленькага чалавека вялікага чалавека, дзе чалавек вырастае. І тады ён для мяне ўжо не нямко і не бясследны пралетарыят гісторыі. Адрываецца яго душа. Дык у чым жа мой канфлікт з уладай? Я зразумела, вялікай ідэі патрэбны маленькі чалавек. Ёй не патрэбны вялікі. Для яе ён лішні, нязручны, цяжкі ў апрацоўцы. А я яго шукаю. Шукаю маленькага, вялікага чалавека. Прыніжаны, растаптаны, зганьбаваны. Ён прайшоў праз сталінскія лягеры і здрады і ўсё адно перамог. Здзейсніў цуд. Я ўдзячная была за магчымасць выступіць тут яшчэ і таму, што палову свайго жыцця. Таму я напісала ў часопісе «Архем», што Святлана Алексіевіч калекцыянуе чалавечы боль. Пісьменніца дзясяткі год вымаўляла нашы пакуты, гістарычныя і самыя асабістыя гэтай здрады, і забойства, і страту дзяцей, і каханых, у дэталях апісвала, як вялікая і злачынная краіна забівае кожнага са сваіх грамадзянаў і ў агоніі памірае ў кожным з іх. Мне здавалася, што гэты каталёг катастроф і трагедый прывучае нас да таго, што такое будзе з намі заўжды, што ні на што мы больш не здатныя і нічога больш не вартыя. Бо чым інакш можна патлумачыць канцэнтрацыю таго болю ў прасторы і часе? Вайна, афганская вайна, Чарнобыль, смерць, развал імперыі – ўсё гэта выпала на жыццё аднаго беларускага чалавека. Ці, напрыклад, на долю жыцця адной беларускай пісьменніцы. Тады здавалася, што ўсё гэта напісана не пра нас, а нават калі і пра нас, то хацелася, каб хтосьці апісаў нашыя дасягненні, напісаў пра нашу радасць, пра нашу здольнасць кахаць і ствараць. Вельмі цяжка гаварыць пра моманты шчасця. Пачула я ад Святланы Александровны у Кіеве на мінулым тыдні. Шчасце – гэта доўгая дарога, палац, дзе шмат памяшканняў, дзвярэй, трэба шмат ключыкаў. Гэтага няма, і гэтага няма нават у літаратуры. Працягу гэтай радасці, працягласці ў часе, ў жыцці, гэтага няма. Гэта новае для нас. І вось я сяджу на нобелеўскім банкеце, амаль у палацы, упершыню ў жыцці ў доўгай сукенцы. І чую, як Святлана гаворыць па-беларуску, і плачу проста над іх каралеўскім дэсертам. І ведаю, што ў гэты момант у Беларусі дзясяткі і сотні, можа быць, людзей сядзяць у пабах і барах, так глядзяць гэтую наўпроставую трансляцыю, як раней яны збіраліся толькі на футбол і на біятлон. І я разумею, што я вось ужо колькі месяцаў перажываю моманты сапраўднага шчасця. І гэтая радасць ідзе ад чалавека, які дае голас болю. Святлане Алексіевіч удалося амаль немагчымае, яна прымусіла беларусаў быць шчаслівымі. І гэтая радасць і гонар застануцца з намі назаўжды. Дзякуй вялікі. Шановныя сябры, надыходзіць час падумаць і задаць сваё пытанне. У двух праходах будуць людзі з мікрафонамі. За цэнтр і правы сектар адказвае Барыс Пятрович, ён будзе выбіраць, каму даць слова. За левы я. І дзе нашы мікрафоны? Правы? Калі ласка, хто хацеў бы задаць першае пытанне? Левый сектор. Злева, в канцы, калі ласка, перадайце мікрафон. Прадставьцеся, калі ласка, вы маеце 1 хвіліну. Татьяна Миронова, «Рух солидарности разным». Светлана Александровна, в вашей книге «Время секонд-хенд» вы очень хорошо подметили, что советское общество разделилось на 2 части. Одна часть читала Маркса, а вторая часть его поняла. Вот такой вопрос. Наше белорусское общество, как вы считаете, к какой части относится? К первой или ко второй? Спасибо.
Я боюсь, что есть еще одна часть. Не читала и не поняла. Я думаю, что нас задержали во времени, конечно. Это вот когда мы учили марксизм-ленинизм и вот эту роль личности в истории, работу Плеханова, и там бы как бы, считалось, что масса главное действующие лица в истории. Так вот мы с вами свидетели, что масса, в общем-то, немного может. Вот это для меня было главное после советское открытие, что масса может немного. Массу кто-то отливает ей форму, и тогда вот она становится той формой, которую из нее отлили. И хорошо сказал сам русский народ, у них есть такая поговорка о себе, что из народа можно сделать и дубину, и икону. Это народ русский имел о себе. Я думаю, что-то похожее можно сказать о нас, хотя у нас нет такой решительности и ментальности, но можно сказать, что будь бы у нас Вацлав Гавел, или если бы на месте Адамовича, я всегда считаю, это наш бы был бы Вацлав Гавел, Алексей Адамович подходил для этой роли, у него был этот такой европейский взгляд на мир, и он, сколько я его видела, он с любым человеком он был на равных, да, с европейским, с нашим человеком, с простым. Это действительно, вот эта европейскость может быть, вот только в Алексее Адамовиче я и видела. И вот если бы этот человек был во главе, вот Вацлав Гавел назовем его, то это было бы другое общество. И за эти 20 лет мы проделали другой путь. Но с другой стороны, как бы, вот говорят, там Путин, демонизация такая, да, а на самом деле речь идет о коллективном Путине. То есть человек наверху аккумулирует то, что спрятано в душе вот этих миллионных масс. И он каким-то образом и потом уже формирует. Наверняка, вот это очень произошло и с нами. Как бы один человек вот так как бы накрыл все это наше время, и мы оказались, в общем-то, не там, где думали. Так что и народ наш, я не знаю, вот когда говоришь с людьми, ездишь, вы знаете, это очень интересно, жалко, интересно. Всегда уезжаешь с такими внутренними слезами, потому что видишь, Боже мой, сколько натерпелись люди, сколько пережили. И вот этот страх, который как-то вот делает из людей такой какой-то покорную, такую покорную массу. И, в общем-то, почему наши страдания не конвертируются в свободу, я не знаю. Может быть, страдания, которые, начиная с Достоевского, моего любимого, так у нас такой культ личности страдания, я бы сказала. Страдания всегда и в православии, нашем православии, и в нашей литературе. Действительно культ страдания. Но мне все больше кажется, что может быть, я и не права, но мне кажется, что страдание корежит человека, страдание задерживает человека, страдание ломает человека, страдание уменьшает человека. И вот в том споре, великом споре русской литературы, когда Шаламов и Солженицын спорили, Солженицын считал, что вот страдание, вот лагерь человека возвышает. А Шаламов говорил, что лагерь развращает и палача, и жертву. Вот для меня очень важны вот те эпиграфы, которые книги «Время секонд-хенд», где речь говорит, что жертва и палач, они слипаются в падении. Вот я могу сказать, я так вижу мир, что что-то похожее произошло и с нами. Вот, и, конечно, можно там на кухне немножко стебаться, немножко так подсмеиваться над тем, что происходит, но
Но нельзя не признаться, что мы все соучастники этого. Я так и назвала предисловие записки соучастника. Я тоже думаю, что сколько там людей погибло, диссидентов погибло, пошло откровенно в бой. Не так много. А мы все-таки закручали какое-то пари с этой жизнью, в которой мы оказывались. Так что я думаю, что я атеист, я не религиозный человек в том понимании, которое сейчас особенно в России, да. Вот. Я считаю, что это такие сокровенные отношения с Богом, если Он есть с небесами, которые чувствуешь только... Вот у меня умерла сестра, и куда смотреть? Только на небо. И куда идти? Только в церковь. Потому что даже нет такого другого человека, к которому можно к этому прийти, с этим прийти. С этим невозможно. Точно так же, наверное, и с любовью. В общем-то, как одна из моих героинь говорит, вот когда я влюбилась, я могла это рассказать только одной маленькой девочке на пляже. Вот она сидела, ей было 5 или 7 лет, и я ей говорила, что такое любовь, она сидела и слушала. Понимаете, вот все-таки отношения с небесами, мне кажется, они более сложные такие. И вот свобода – это долгий путь. Да, мы бегали по площадям в 90-е годы, кричали «Свобода, свобода», думая, что свобода вот родится из этих наших восклицаний, из этих наших кухонных бдений каких-то, да. А оказалось, это более жестокая вещь, свобода, более такая жесткая, более прагматичная, более материальная. И мы к этому, это глупость, что мы не приспособлены. Мы просто не знаем, что это такое. И у нас нет людей, которые могут этому научить. Я вот когда приехала, когда 10 лет не жила, я приехала, и первое, что я спросила у своих друзей, а кто тут, кого читают, о ком спорят? Вот Адамович и Быков умерли, кто там остался? Вы знаете, говорят, что это, время прошло. Когда-то мы с Акудовичем спорили, вот, что он считал, что интеллектуал. Он говорит, мне плевать, что там происходит, такое, это было такое максималистское его заявление, что там происходит с народом, там что-то, хотя это неправда, ему далеко не плевать. Я интеллектуал, я занимаюсь чистыми какими-то вещами. Я думаю, что мы до такого инопланетянского состояния еще не дошли. У нас не то время, не тот народ, мы очень связаны с тем, что с нами происходит. И я думаю, что от элиты все-таки многое зависит. И очень жалко, что нет тех людей, которые, если когда-то Ивашкевич писал колонку в газете, то вся Польша ее читала. И вся Польша ее обсуждала. Я очень жалею, что нет таких людей, и что какая-то внутренняя сдача произошла в каждом из нас. Что-то такое произошло, что и родило вот эту возможность, что в этом пространстве поселяется этим завладевает некий монстр, и мы там сидим где-то по углам все. Да? Я думаю, что это не свобода, это очень, я бы сказала, что это скорее культурное понятие, что что-то в нашей культуре чего-то не хватает. Что-то, и вот мы, как носители этой некой такой ущербности, что ли, согласности с этим, мы это представляем собой. Я не в смысле, что я кого-то обвиняю, я тоже считаю. Я просто когда-то по молодости к отцу, который у меня до конца жизни, он прожил до 90 лет и почти, и был коммунистом, и даже просил, чтобы партбилет положили ему в гроб. Несмотря, что у него была болезнь Альцгеймера, но это он точно помнил. И все время рассказывал, как за мамой ухаживал, и как победили под Сталинградом, да, и как он там партии вступил. Это с ним было намертво.
Так вот, Nobelpriset i litteratur år 2015 tilldelas den vitryska författaren Svetlana Aleksejevich. Светочка, моя хорошая, это важно. Это важно. Так рады. Я бы, конечно, сказала спасибо моим учителям Адамовичу и Быкову. Я жила в деревне, мы, дети, любили играть на улице, но вечером нас как магнитом тянуло к скамейкам, на которых собирались возле домов или хат, как говорят у нас, уставшие бабы. Женщины говорили не о смерти, а о любви. Att börja älska människorna, att förstå dem med kärlekens hjälp. Дорогая Svetlana Aleksejevich, Nobelivskojo premio Voda Voblasti Literatori Izruktivo Vilishchestva Karalja. Knepigt med de ryska stavelserna, men det gick. Is born in Ukraine in 1948, Belarusian citizen. The party accompanying her to Stockholm includes a number of friends, her publisher and translator, as well as her literary agent, Elina Dyrschner. На прощание я хотела бы, чтобы в этом прекрасном зале прозвучала белорусская речь, речь моего народа. У одной белорусской вёсочцы старая жанчына проводила меня словами: «Хутка мы разыдемся с тобой у розныя бакі. Дякуй табе, што ты паслухала мяне і панясеш маю больку людям. Прашу цябе, калі пойдзеш, агляніся на маю хатку, агляніся не один, а два разы. Другі раз чалавек аглядаецца не па чужынцы, а ўжо з сэрцам». Я вас
вас очень люблю всех. Спасибо. Скажем, белорусы, хлеб, соль ешь и правду рэп.
Nobelpriset i litteratur år 2015 И мы абсолютно можем tilldelas столкнуть den vitryska Западную författaren Беларусь с Восточной Svetlana Беларусью. Aleksijevich. Эти старые инстинкты, это угли, которые там все, католицизм, православие, это все можно раздуть. Это очень Я бы, конечно, примитивная сказала классика есть, спасибо как моим это учителям. делается. Вот. И это все там как бы было, но там не гражданское. Они все отказываются, что это гражданская война. Они говорят, что без России мы бы все это решили. Мы бы все это решили иначе. Это с кем там не поговоришь, с беженцами или с кем-то из киевской элиты, все об этом говорят. Ну, а, конечно, олигархат не уступает. Конечно, олигархату нужно такое смутное время, где можно делать свои дела, потому что Украина, в отличие от Беларуси, это очень богатая страна. Там есть что делить, там есть что не отдавать. Вы знаете, и это ну, я думаю, эти схватки еще будут очень у них быстро не кончатся. Вот Саакашвили, известное его выступление, я слушала там. Вот, когда он говорил, что нужна политическая воля, этой воли не хватает Порошенко. Может быть, у меня должна была быть встреча с Порошенко, он даже просил, чтобы я задержалась, но я не могла задержаться, а он в это время был в Японии. Но не в этом дело, а дело в том, что, понимаете, почему-то украинский президент хотел со мной встретиться, да. Вот. Немецкий президент нашел время со мной встретиться. Так что это очень сложно все. Понимаете, мы же имеем дело с мифами. Вот как устроена сегодня жизнь. Телевидение создает мифы. И эти мифы, которые у тех, в чьих руках телевидение. А, собственно, я думаю, что жалко, что наши журналисты не могут, так как это делают польские журналисты, ездить на Украину, говорить с людьми, писать то, что на самом деле. Вот этот политический репортаж, он очень развит в Польше. Польше, но они ездят по всему миру. Понимаете, почему-то это нужно полякам, а нам не нужно. Поэтому там мы имеем другую нацию, более, как бы, культура с таким широким захватом, это потом сказывается на всем. А мы же такие, ну вот, сидим и слушаем, кто где сколько надоил. Это, да, вот. Ведь надо же о другом говорить, надо же о каких-то вещах с нацией, надо особенно с нами, которые вышли из лагеря, с нами надо говорить о других вещах. И это должны говорить люди, которым нация доверяет. То, что я когда жила в Швеции, и в этой Германии, вот там кризис. Сидят самые разные люди, писатели, экономисты, и денно и ночно на разных каналах говорят об этом. У нас же никто не говорит. Кто-то один где-то там решит, а мы как бы все, утро начинается с того, а что там он решил, да, вот это. Понимаете, мы все глупеем, вот потому что культурная жизнь наша устроена как-то неправильно. И в результате политическая жизнь устроена неправильно. Светлана, и про кошты на книгу? Я думаю, для меня загадочно, потому что в России книгу можно купить намного дешевле. Для меня загадочно, почему она столько стоит. Такое ощущение, что книгу как бы дали, но одна из форм, чтобы ее как бы меньше покупали, что ли. Для меня просто загадочно, откуда такие цены. Вот у меня, моя Наташа, она работает в колледже и получает 220 евро. Как она может купить книгу за 20 евро? А если 5 книг, да, это значит, надо половину зарплаты. Но меня потрясают, когда я иногда бываю
когда там наверху вот что-то произойдет, и мне разрешат быть на книжной ярмарке, да, когда очередные игры, наверное, с Европой, вот, люди подходят с 5 книгами, я просто смотрю, говорю, как вы могли купить? И человек говорит, я учитель, я должен это купить. Но это, вы знаете, это лучшие слова любви для писателя. Паважаныя сябры, у нас будзе і Да, час бываю. для Когда аўтографаў, там наверху але зараз что-то пытанне произойдет, з и мне левага разрешат быть на сектара. книжной ярмарке. Что? Пытанне з левага сектару, калі ласка. Хто хацеў бы задаць пытанне? Цэнтр, левый сектор. А вот в центре девушка никак. А почему слева? А вот в Давайте. центре. Калі ласка. Якую вы бачыце? Вот эта женщина, да? Спасибо. Спасибо огромное. Меня зовут Анна-Лена Лаурен. Я работаю для первой газеты в Швеции «Dagens Nyheter». И нам очень приятно быть здесь и видеть вас выступать в своей родной земле. И у меня два вопроса, если позволите. Первый – это именно про вас. Какие у вас чувства это вызывает выступаться именно здесь, в Минске? Насколько, как это отличается от других выступлений? И второй вопрос – это про Чернобыль. Скоро будет 30 лет после аварии в Чернобыле. И вы же писали эту замечательную книжку «Молитва», чернобыльскую молитву, которую я только что читала именно здесь, в Беларуси. Как вы сегодня, спустя 30 лет, смотрите на эту катастрофу? Что мы научились? А что вы научились? Спасибо большое. Ну, вы знаете, какие чувства, когда я выступаю? Конечно, у меня больше 200 изданий уже в мире. Это где-то уже около 70 языков. Это все, ну, это все потрясающе и приятно для меня. Но быть среди своих людей, я ведь почему и вернулась с Европы, я могла бы остаться вот, ну, и в Германии, и во Франции, но я хотела жить дома. И, конечно, мои родители умерли без меня. Это все очень грустно. Вот жить вне Родины. Во всяком случае, таково мое устройство. Европейские люди как-то к этому иначе относятся. Они более такие, ну, как бы в общем мире живут. Но я пишу об этом мире, и мне надо это слышать, не только по интернету читать. Поэтому я сюда приехала, и я радостно слушаю, встречаюсь с нашими людьми. Это мой мир, это моя земля. И поэтому, ну, это мой главный читатель наверняка здесь. Хотя я вообще люблю человека. Я люблю японского читателя, немецкого, шведского. Они, вы знаете, они, в общем-то, все в чем-то одинаковы. Люди все хотят понять свое время, хотят понять его страхи, его опасности, в общем-то, и как сохранить себя, мужество какое надо, чтобы жить. Это наверняка... И я это слышу, что люди во всем мире это вычитывают из моих книг, и я этому очень рада. Что касается Чернобыля, я благодарна, что меня сделали почетным руководителем этого оргкомитета Чернобыльского шляха. Я думаю, что Чернобыльский шлях – это то малое, что нам еще сохранилось из нашего сопротивления тому, чтобы Чернобыль забыть, тому, чтобы атомная станция строилась у нас, как будто у нас нет Чернобыля, и как будто мы не знаем, чем это опасно, и как будто мы не знаем, какую цену мы заплатили за этот мирный атом. Но диктатура, или авторитарная, любая власть, она, конечно, ее самая главная опасность, что она примитивная. Она упрощает все проблемы, которые стоят перед ней. У нее остается только одна проблема – проблема власти.
Вот это их проблема. Здесь как бы Макиавелли как бы может быть равным тому, что происходит. Настолько все это внушает удивление. Но те проблемы, которые перед нами стоят, они очень сложные. Вот для власти нет проблем культуры, нет проблем сложных чернобыльских. Это все как бы отсутствует. Или если присутствует, то на каких-то таких упрощенных вариантах. Когда во главе, например, вот министр Ананич, да, ну как я могу серьезно вот думать об этом человеке, когда у нее спрашивают, а почему нет книг на белорусском языке Алексеевич? Она говорит, а все права у русского издательства. Но если ты руководишь, ты должна знать, что русского издательства интересуют только русские права. Ему совершенно не нужны белорусские права. Вы понимаете? Я понимаю, или когда у редактора главного мастатской литературы спрашивают, ну почему нет книг Алексеевич, а он говорит, а она не принесла рукопись. Да. А ему задают второй вопрос. А если она принесет рукопись? Ведаете, у нас 500 рукописей на 5 годов. Ну вот, вы понимаете, то есть вот это, ведь власть, она же не существует один, вот сидит во главе там один человек. Ведь это же цепочка, происходит какой-то подбор, там все это. Ну, это очень сложное такое существование, и наше в нем тоже. Что касается Чернобыля, я думаю... И вот тоже недавно я разговаривала с японцами, японцы приезжали, они сказали, что многие вещи у нас власть ведет себя так же, как вела ваша власть. Многое мы не знаем, многое как бы... Но мы были вооружены вашим знанием. Без Чернобыля мы бы все-таки были не так готовы к Фукусиме, как благодаря Чернобылю. То есть все-таки чернобыльский урок, он остался в мире. Но вот, но есть такой анекдот, он немножко грубый, я бы сказала, как если бы Чернобыль взорвался в Папуасы, весь мир бы знал, кроме папуасов, да? Вот, понимаете, вот наша власть иногда мне напоминает таких папуасов. Вот. Все происходит, дети умирают. Вот я приехала, вот меня не было 10 лет, умерли мои друзья, вот многие, и все они умерли от рака. Вот человек 10-12 моих друзей умерло, все они умерли от рака. И кто 50 с чем-то лет, кто 60 с чем-то лет, это все-таки не тот возраст. Но самое главное, вот это одна болезнь, то есть одна и та же болезнь. Собственно, это предсказывалось. Собственно, Бандажевский же начинал испытания и изучение того, что с нами будет. И где Бандажевский после тюрьмы, и что с ним, и как все это было разгромлено. И, то есть я хочу сказать, что Чернобыль – это проблема, которую мы не поняли, и мы не изучили. И поскольку мы живем в таком авторитарном обществе, сопротивление вот, атомной энергетики, все, это же тотальный контроль, оно очень слабое, и очень мало людей этому сопротивляется. Но я думаю, что экологические проблемы сегодня выходят на первый план, а тем более вот эта экология, которая связана с такими технологиями очень большими. То есть, собственно, это новая форма войны. И поэтому чернобыльский шлях, я считаю, это дело каждого белоруса, если он думает о своих детях, хотя бы продемонстрировать, что мы помним, мы знаем, и мы хотим, чтобы эти проблемы решались. Как обещали дозиметры, их не дали, потому что дали в нескольких деревнях дозиметры, насколько я знаю, а эти дозиметры трещали день и ночь.
и решили больше их не давать. И вот так все. Были эти пункты, где проверяли еду, сократили, поскольку, значит, идет экономия, и все. То есть, понимаете, никто нас не защитит, если мы не защитим сами себя. Шановні сябри, наша зустріча протягується вже 2 години. Візьмемо ще по 2 питання. Да, Панове. да. Коли ласка, зліва. Ще одне питання. Вот, коли ласка, прошу мікрофон. Добрый день, меня зовут Татьяна Короткевич. Мне очень приятно здесь находиться. И вам, Светлана, я хочу сказать большое спасибо. Очень волнуюсь. Вопрос у меня следующий. Наверное, неспроста вы так интересуетесь судьбой малого человека, потому что, мне кажется, сегодня каждый белорус хотел бы, чтобы на него обратили внимание. Да, он как бы кричит и хочет внимание всего общества обратить именно на свою проблему. Но мне бы хотелось заглянуть немножко глубже и дальше вперед. Как вы думаете, вот среди всех тех историй, которые вы выслушали, написав своих 5 книг, что белорусов все-таки объединяло раньше, объединяет сегодня и сможет объединить в будущем? Какие это могут быть темы, какие это могут быть идеи или проблемы? Спасибо большое. Ну вот мы говорили, одна из проблем – это Чернобыль. Это, конечно, встанет перед нами, если власть окультурится наша, да, то, конечно, это будет одна из главных наших проблем, потому что мы пострадали больше всех. И это как бы проблема на несколько поколений. Это несомненно. Конечно, национальная проблема – это одна из главнейших проблем. Проблема языка, проблема литературы, проблема культуры, чтобы мы стали полноценной нацией, чтобы мы как бы заявили о себе. Вот на Украине, ведь в советское время они там все говорили по-русски, а сейчас я не слышала там русской речи, все говорят по-белорусски, и даже, ой, по-украински, вот так это, да. Оговорка по Фрейду, да, да. Вот, и все, значит, это можно. Вот они говорят по-украински и по-английски, да, вот это. То есть это можно, может нация сделать такой рывок, это возможно. И я думаю, у нас, Господи, с кем не встретишься, врачи там, а, Боже мой, а таксисты какие умные люди, а просто случайные люди, ну просто вот человек, зайдешь, вот, или подходит, ко мне сейчас много людей подходит, вы знаете, как умно люди говорят, как все люди понимают. Но почему-то каждый сидит как крот в своем этом, да? Что они там роют, я не знаю, но каждый сидит как крот в своем этом кутку своем. И это, я думаю, что это главные проблемы. Вот национальная проблема, самая главная, и Чернобыль. Это 2 просто проблемы, которые надо решить в ближайшее время. У нас не так много времени. Мы и так опоздавшая нация, мы все позже решаем. А время убыстряется, время сейчас идет быстрее, мир очень глобализуется. Питання справа. Давайте это прочитайте. И вот эти прочтите. Интересно. Да? И все, да. Полчаса, да, полчаса. Дякую, добрий день. Кучинский Денис, президент студентського представництва Європейського гуманітарного університету. Я б хотів все ж таки вернутися до такого понятку, якої немає антоніму, на якої ми почали казати, про любов. Вось ведаеце, у старажытнагрэцкай мове там нават некалькі словаў ёсць, каб апісаць гэта: агапе, філія, эрас. І я б хацеў вас спытаць, я разумею, што адказ часам бывае цэлыя кнігі на гэтае пытанне,
Але у меня два таких пытания. Первое, все ж таки, что есть любовь для Светланы Алексеевич? И другое пытание, вертаючись до Достоевского, ці магчымая любовь без ахвяры и покуты? Ох, с этими ахвярами и покутами. Мы не можем без этого, да. Вы знаете, я не знаю. Конечно, есть метафизические покуты. Вот только чтобы без крови. Вот. Потому что я из тех людей, которые... Это здорово, Майдан, но я вот не знаю, мне ближе Ганди, ближе пацифизм. Вот могла бы ли я позвать людей на площадь? И сама бы я могла пойти. А вот детей, вот я не знаю. Это, для меня это вот большой вопрос. Имею ли я право на другую жизнь? Это вот то, что политики без проблем решают. Для меня это большой вопрос. Да, я пойду, у меня корочки Алексеевич, если мне дадут по голове где-нибудь, меня потом на второй день, я надеюсь, выпустят. Да? Хотя тоже все может быть, да. Но вот дети, эти страдания, это я помню, когда вот много сидела, и я тогда искала героя вот для времени секонд-хенд и видела, боже мой, этих людей, которые со всей Беларуси съезжались, простые эти, на машинах своих таких стареньких «Жигулях», простые матери и отцы, и плакали под этими стенами. И, ну, это было невыносимо, конечно, это тяжело. Так что вот покуты вот в таком социальном смысле, вот для меня как бы... Я боюсь, что у нас еще все может быть, все это очевидно, но и потом Россия такая огромная, может, она может нас тянуть в воронку туда, и Украину никто не пускает в Европу, а кто уж нас отпустит, я уж не знаю. Да, это все очень сложно, и, конечно, времена могут быть... времена тревожные, скажем так. Но это все не отменяет нашу единственную жизнь. Потому что другого случая, что каждый из нас с нашим сознанием попадет на эту землю, нет гарантии, да? Вот. И поэтому, конечно, надо быть счастливым, надо попробовать, во всяком случае, постараться. Вот. А что такое любовь для меня, да как и для всех? Это, наверное, такое утешение от Бога, чтобы не страшно было умирать. Тут хутчэй не пытанне, а прапанова першая про до новой книги. Ласка, передаю вам, тут есть адрес. Хорошо, давайте. А другое пытанне такое. Вы весь час кажете про лагерь. Ці плануеце вы написать книгу про советские репрессии, их уплыв на теперешнее белорусское громадство, про куропаты. Персонально займаюся историей с 2007 года. Записываю вспомины былых вязняў ГУЛАГу, высланных своякоў репрессованных. Могу поделиться, як и іншыя мои коллеги, информацией. С повагой, Валерия. Ну, я могу сказать, что я вот почти 40 лет писала вот эти свои 5 книг, такую энциклопедию «Красной утопии». И мне кажется, что все, что я могла, я сказала, да. Это, конечно, это можно сейчас продолжить, что сходит. Потом, ну, гулаговцев, наверное, уже, я думаю, в живых не осталось. Даже тех, кого я уже застала, они уже были древние старики. Уже даже не с кого было спросить. Ты с ним говоришь про ГУЛАГ, а он тебе начинает говорить, что у него сегодня желудок болит. Вот, поскольку и вот человек уже в таком обличии, в такой немощи, а ты знаешь про него страшные вещи, да? А оказывается, что есть некая черта возраста, когда... Это уже другой человек, это не тот человек. Формально он как бы тот, что все это делал, а говорить с ним нельзя, потому что он уже весь в биологии. То есть он сплошная биология, уже к нему пробраться невозможно. Так что я не знаю, вот с тем взглядом, как я смотрю на вещи, я думаю, что все, что я могла,
я в этих вещах сказала. А сейчас, когда я подумала, вот мой жанр, о чем бы я могла еще написать, а этот жанр, он требует такого эпического простора. Это должно быть много людей, это должны быть такая тема, где, как говорил Бродский, очень много метафизики, да? Когда ему говорили, чем хорошая литература отличается от средней, он говорил вкусом к метафизике. Так вот, для этого жанра должна быть тема с вкусом к метафизике. Так вот, их только две. Жизнь наша, в общем-то, собственно, она вертится возле двух вещей. Любви и смерти. А эти социальные вещи, это наше. Это потому, что мы еще не пришли к себе как к человеку, которым он должен быть. Мы еще как бы на пути еще к этому. Поэтому отсюда эти темы. Ну вот я сделала эту энциклопедию. Сейчас, конечно, я буду вот эти две темы, и они любовь, старость и смерть. Это вы знаете, как я пишу очень медленно. Я же не пишу. Я проживаю книги, я обживаю идею, тему. Это очень долго, это очень много людей, очень много размышлений. Это и книги прочитанные. Это же не так, пришел какую-то тему, взял и сделал. Нет. Что касается этого жанра, или как я его понимаю, это так невозможно. Так что у меня еще на лет 20 работы есть. У нас є ще некілька питань, некоторі конкретні. Газета «Культура» чекає зустрічі з вами, як і інші видання, журналісти. Питання про кохання Кристина задає, на яке, видать, відказати. Не могли ви поділитися подробязностями? Видать, доведеться чекати книгу. І одно питання, кого можна лічити щасливим чоловіком? Наші питання становляться все більш філософськими, тому що ми підходимо до вельми матеріальної речі. Часу автографів. Поважана Світлана, апошнє слово вам подчас нашей встречи, перед тем, как мы начнем подписывать книги. Я хочу просить прощения у журналистов, что я очень мало даю интервью, потому что я, конечно, должна сделать вот этот Нобелевский марафон. Я же не могу получить медаль и закрыться в башне слоновой кости и сказать, что я ничем. Нет, очень много книг выходит во всем мире. Я по правилам должна быть на презентации. Но я и за границей, и здесь. Я даю немного интервью по той простой причине, как я уже говорила, я устала от самой себя, от говорения вот себя, да. Это, ну, во-первых, мне неинтересно, скучно. Я уже абсолютно себя, мне кажется, знаю. И поэтому мне тоже надо время тишины, время какого-то обдумывания. Это когда-то мне в одном из монастырей в Японии там дарили такую как бы ложку такую каждому. И вот что-то пронзительное было в этом монахе. Не знаю, другие получали ли это, но я получила абсолютно точно то, что мне нужно. Там была написана такая притча, что отец к сыну, сын приехал к отцу и начал ему хвастаться, какой он успешный, как у него все потрясающе, все, как он ездит и где он нужен, и все это. И отец слушал его и молча так как-то бесстрастно. И он говорит: а почему ты так, отец, не радуешься? А он говорит: да, я радуюсь, но ты все-таки иногда имей время подождать свою душу. Вот мне кажется, вот это состояние очень надо в себе беречь. И вот мне кажется, что я как раз в том состоянии. И поэтому, пожалуйста, вот я прошу не обижаться на меня, что нет, поскольку вопросы, как правило, одни и те же. И, ну, а для того, чтобы ответ, это ж надо электричество, разговор. А что ж я буду тиражировать саму себя в бесконечных вариантах? В конце я хотела бы сказать еще такую вещь, что жить, конечно, очень интересно.
несмотря ни на что, все-таки надо помнить, что есть твоя единственная жизнь. То есть нам приходится существовать в двух таких вариантах. С одной стороны, гражданской позиции и, в общем-то, быть человеком своего времени. Из своего времени никуда не выскочишь, ты к нему привязан, приколочен, это уж надо с этим, ничего с этим не сделаешь. Хотя находятся чудаки, вот я с одним разговаривала в Германии, он где-то поселился в глуши, там без ничего, ну это тоже как-то не очень. Мы все-таки более нормальные люди, мы как будем жить, как всегда люди жили. И надо как-то находить силы оставаться человеком. В конце концов, много людей, мы даже видим сегодня, которые находят силы быть людьми, даже в невероятных обстоятельствах. Вот как, например, Надя Савченко, украинская летчица. Вот смотрите, казалось бы, вот я когда кончила писать книгу «Войны не женское лицо», я думала, что таких людей больше никогда не будет. А вот, пожалуйста, просто вот моя героиня. И, конечно, надо обязательно постараться быть счастливым, потому что я еще раз повторюсь, жизнь единственная, и все-таки есть много радостей. И даже в этих обстоятельствах, я вспоминаю рассказ одного, такой печальная концовка будет моего выступления. Женщина одна рассказывала о любви в лагере. И там мужчины и женщины отдельно. Но какие-то вот эти места, где можно было, нужды справлять, это было как-то рядом. И вот они успевали с ним на протяжении нескольких лет где-то там, в общем-то, сбежаться и, в общем-то, только там. И она произнесла такую фразу: «И все равно я была очень счастливой, я его видела. Она говорит, благодаря этому я выжила». То есть надо обязательно найти в жизни то, за что можно зацепиться. А главное сейчас, вот наши смутные времена, важно сохранить в себе человека, вот это человека как бы не согнуться. Вот это самое главное. Будут новые времена, и ему нужны будут новые люди. Мы пачнем трохи есть еще часу подписать книги. Я бы хотел еще раз подякувати тем, кто зробив эту нашу сегодняшнюю встречу. Почему тих, хто працював над этой книгой, книжный мастак, каллиграф Геннадий Мацур, мои коллеги, журналисты «Свободы», присутные тут, Национальный фонд демократи Злучених Штатів Америки, Карл Гешман, Роджер Потоцький, які зробили махчимым эту книгу. Ну и зато я дякую от нас с Борисом, что мы маем сегодня дах над головой в этот день. А зараз час автографов. Спасибо. Светланочка Александровна. Да. Украинцев. Ой, спасибо большое. Спасибо. Давайте мы это приберем, то, что не перешкоджало. Спасибо. Да, сейчас. Автограф не буду брать. Созвонимся, да? Созвонимся. Свет, вас есть кому завести? Есть, не беспокойтесь, это все нормально, да? Борис. Я думаю... Треба регулировать подачу. Ой, я просто не представляю, как это. Треба регулировать подачу книг на подписи. Почекайте хвилиночку. Нет, здесь приехал из Москвы такой Юра Свинаренко. Я знаю, вы мне про него говорили. Да.
Ну да, ну вот это даже не представляю, как это, физически. Давайте подписывать книги. Они у меня кончились, но я вам напишу там. Мгм. Вы знаете, я даже не знаю, что это. А скажите, мы не можем это сделать, например, завтра? Если вы скажете, во сколько завтра я приеду? Да. И куда? Ну, завтра вот как раз я должна там ехать. Ну, сейчас я подумаю, да? Сейчас я просто думаю свой день. Имейл, телефон, городские. Я вам дам мейл, да? Потому что я... Мейл, да? Не забудьте вот мой подарок. Все, это я заберу потом. Татьяне, это я Татьяна Миронова. Я вам еще буду звонить. Хорошо, милая Таня, хорошо. Татьяне. Історична? Це все есть. Це все есть. Конечно, ты живешь в одном доме, ты в любой час можешь. Да. Вышел во двор и подписали. Great question. Понимаете, Таня, вы слышите, у меня нельзя, поскольку я сейчас переезжаю в другую квартиру, да? Я могу Пашу, там никого не будет завтра целый день. Не достоитесь, одразу вам Я могу скажу. вас забрать из дома, привезти в банк, отдать обратно. Ну, давайте тогда в часов 10 подъедьте, да? В 10 утра. Да, и позвоните мне, а я спущусь, да? Давайте. Нинка, спасибо большое. Все, хорошо, все, пока. Сегодня это какое? Становитесь в эту чергу. Про 20 хвилин на зала скончится, я просто закрою. Ну что, закроется зала. Александровна, областной библиотеки. Кого? Прощения. Кому? Юлия моей подруги. Юлия, это на время Юлия. Юлия? Да. Она не может приехать. Ну, сейчас. Да ви що так? Ні. Ну, добре, дякую. Приємно, що. Добре. Спасибо. А Дагмар, вы ведаете, что просто у нас в зале скончится минут через 20, да, шансов мало. Все. Великий взят. Ну, просто башните. Да, хорошо. Хорошо, спасибо. Да. У нас ведаете, не ведаете вам это, Марта. Светлана нам дала право зробить факсимиле от ее имени. Через президента. Ой, очень давно. Я уже даже свои пистолеты. Да. А ко мне? Да. Все, просто да. Это ко мне Велещина. Так я люблю это место. Я когда искала дом завтра, то все думала, это квартира. Хорошо, Дина. Когда может удастся поговорить? Ну вот видите, вот сейчас.
Да. Когда сам из Минска, я езжу 40 лет. Беларусь маленькая. Все, мы уже закончили. С Галиной будем в эфире. Вы первые. Вышка молится, так что. Добрый вечер, слухачи, читачи и глядачи Белорусской службы радио «Свобода». Мы в прямом эфире з Палацу Республики, малой залі. Тут яшчэ не скончылася нават прэзентацыя кнігі «Радио Свобода», якая называется «Святлана Алексеевич на свободе». Амаль 2 гадзіны, спадар Александр. Уже больше за 2. Ужо нават больш за 2 гадзіны. Святлана Алексеевич, першая нобелеўская лаўрэатка ад Беларусі па літаратуры, адказвала на пытанні. Вот маё галоўнае ўражанне ад того, что тут адбывалася, люди хочуць пагаварыць. Люди хочуць... Что еще ураживает, что не просто люди хотят поговорить, и Светлана не супраць поговорить. Адчуваецца, што нягледзячы на яе усесветную вядомасць, велізарную колькасць кніг, вот мы сёння ведалі 200 выданняў, да, на 70 мовах, тым не менш ейнае нейкае жаданне, я бы сказал, вот просто апетыт да этой размовы, нешта сказаць, паслухаць, прычым паслухаць самой себя, потым продумать то, что она сказала. Вот просто при нас сегодня нараджалась эта ситуация, мне здаецца, калі она сама нешта фармулявала, дафармулявала, вярталася і зноў даходзіла. Мы прысутнічалі фактычна ў жывым эфіры пры творчым працэсе нобелеўскага лаўрэата. Гэта вельмі каштоўна, супер, што гэта адбываецца ў самым цэнтры Менску. І вот зараз мы бачым чаргу, якая выстраілася да Святланы Александраўны па аўтографы. Гэта, ведаеце, абсалютна нагадвае тое, што адбываецца ў іншых залях Еўропы, я думаю, усяго свету. Тут Святлана казала, што збіраецца ў Калумбію і ў Бразілію. Я думаю, што там будзе не менш. Ці перакладзены ейныя творы на гэтую мову? На іспанскую перакладзеныя. Я думаю, што там будзе тое самае. І гэта тое, што набліжае нас таксама да сусветнага працэсу, да Еўропы. Ведаеце, мне было адчуванне сёння, что вот у Беларуси сегодня самое свободное место, какое иснует, это вот эта заля этого Палаца Республики. Это абсолютная правда. Тут люди говорили, что хотели, и говорили не просто як хотели, на что, а говорили по делу, по тому делу, з якога ствараецца вот эти фрагменты, вот эти будаўнічы матэрыял того, что называется свобода, ну и все его астатнія каштоўнасці, звязанные з ёй, каштоўнасці там и демократии, и правоў человека, и мастацтва высокого, и пошукаў сэнса жыцця, и умения, и спробы зразумець нават тое, что тебе вельмі не падабаецца, з чым ты цалкам не згодны. Але адчуць, што яно чамусьці таксама існуе, і твоя задача не адмахнуцца ад яго і зразумець. І мне таксама здаецца, што сёння прагучала вельмі выразна, ну для мяне прынамсі, новая моцная нота у выступах Светланы Алексеевич. Это нота каштоўнасці, важнасці нацыянальных каштоўнасцяў, нацыянальнага шляху, і в канцы мы чулі і беларускай мовы. Дякую вялікі. На гэтым мы скончым нашу онлайн-трансляцыю. Пакінем людзей аўтографамі. Наша размова, паважаныя гледачы, могла бы працягвацца яшчэ доўга. Вы бачыце, што зацікаўленне у Светлане Алексеевич велізарнае. Людзі чакаюць просто спосабаў падпісаць кнігі. А трэба сказаць, што Светлана Алексеевич падпісвае кнігі вот не просто так, не просто, что взяла, поставила, да, у вас же тоже досвід такі ёсць, што яна пачынае пісаць, паглядзіць чалавеку ў вочы, спытаецца імя, і напіша абавязкова некае пажаданне, што вот Александра Ваміна напісала на вашай кнізе.
Ведаце, мне просто написала Александр. Видать, гэтага дастаткова. Это мне некалі Олеся Адамович подписал книгу, писал Олесю от Олеся. Прекрасно, да. Но ейные тексты подписал, это в гісторыі літаратуры вядома, яны таксама потым становяцца матэрыялам для музейных збораў. Людзі робяць ксеракопіі, ну і зараз Союз пісьменнікаў Беларусі такую акцыю праводзіў, і глядзяць, што і як і чаму напісана. Алексеевич свядома, не ведаю, якое у вас адчуванне, такое ўражанне, што і это ейны клопат, она не піша выпадкова. Что вы думаете? Я думаю, что любому человеку, которому мы могли бы зараз подойти, задать питание, было бы что сказать, или, может быть, мы могли бы показать нашим глядачам, як ідзе сам процесс подписывания книги. Могли бы нашу камеру неяк до этого наблизить место сакрального теперь. Это моей доченьке Александре, 15 лет, она очень... Александра, да? Да. Кем она хочет быть? Журналистка. Некоторые курами стояли, сказали, две в одной руке не давали. Сегодня модно. А если не советский кур, вы добрый народ. А сегодня бройлеры все понятно. Здесь не одни руки. Спасибо вам большое. Спасибо. Добрый вечер. Да. 25 годов назад у минулом месяце. Дубль прочитал, который вас посетила. Можно сделать? Соседа поклонить тебе.
Спасибо. Спасибо. Ой, сорі. Наші глядачі. Я позвоню. Я тут не могу.